Ырӑ кун пултӑр. Ҫак илемлӗ зала пухӑннӑ писательсем, артистсем, композиторсем тата ытти ҫӗртрен вӑй хуракан чӑваш халӑхӗн сумлӑ ҫыннисем, сӑвӑ-калава илемлӗн вулама пултараканӗсем. Совет Союз халӑх артистки Вера Кузьмина ячӗллӗ регионсем хушшинче иртекен илемлӗ вулакансен конкурсӗ кӑҫал саккӑрмӗш хут иртет. Конкурсӑн пӗрремӗш турӗ яланах хуласемпе районсенчи культура ҫурчӗсенче, шкулсенче иртнӗ. Унта пурӗ ҫичҫӗре яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Иккӗмӗш тур хула тата район шайӗнче иртнӗ. Унта 400 ытла ҫын хутшӑннӑ. Паянхи уяв концертне хутшӑнма 131 ҫын тивӗҫнӗ. Вӗсенче чӑвашла вулакансен 91 ҫын. Уяв икӗ пайран тӑрать. Пӗрремӗш пайӗ чӑвашла, иккӗмӗшӗ вара вырӑсла. Тӳресем илемлӗ вулакансене ҫулне кура пилӗк ӳсӗме уйӑрнӑ. Кӗҫӗннисем ҫичӗ ҫула ҫитиччен, ачалӑх, ҫичӗ ҫултан пуҫласа вунтӑватӑ ҫула ҫитиччен, ҫамрӑклӑх, вунтӑватӑ ҫултан пуҫласа вунҫичӗ ҫула ҫитиччен, яшлӑх, вунҫичӗ ҫултан пуҫласа 25 ҫула ҫитиччен, аслисем 25 ҫултан пуҫласа. Кашни ӳсӗмрех конкурсантсене икӗ номинаципе хакланӑ: поэзи тата проза. СССР халӑх артистки Вера Кузьмина ячӗллӗ илемлӗ вулакансене вулакансен конкурсӗ Чӑваш Республикинче иртекен ытти конкурссенчен чылай уйрӑлса тӑрать. Пӗрремӗшӗ, кунта ҫулне кура хутшӑнма никама та чармаҫҫӗ. Иккӗмӗшӗ, тема автор тӗлӗшӗнчен чару ҫук, хӑвна ҫеҫ килӗштер. Виҫҫӗмӗшӗ лауреат ятне тивӗҫнисем икӗ-виҫӗ анчах мар, чылай. 100 000 юрӑ, 100 000 ташӑ, 100 000 сӑвӑ ҫӗршывӗнче урӑхла пулма та пултараймасть. Ҫапла мар-и? Тӑваттӑмӗшӗ, пахалӑх тӗп вырӑнта. Сӑмах май, хӑвӑрах куратӑр, залра питӗ нумай артист, писатель. Вӗсем пӗри те пушӑ алӑпа килмен. Ҫак сумлӑ ҫынсем сӑвӑ-калав вулакансене тимлӗн пӑхса итлесе лараҫҫӗ, уяв вӗҫленсен хӑйсен парнисене килӗшнӗ вулавҫӑна парнелеҫҫӗ. Халӗ кӑҫалхи Совет Союз халӑх артистки Вера Кузьмина ячӗллӗ республикӑри илемлӗ вулакансен конкурссене йӗркелесе ирттерекенсемпе паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Федорова Любовь Владимировна, чӑваш халӑх Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистки, конкурс председателӗ. Телеен Василий Гаврилович, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, поэт. Яковлева Земфира Кузьминична, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Юрӑҫ. Кутузова Анна Николаевна, чӑваш халӑх артистки. Светлана Васильевна Азамат, чӑваш халӑх поэчӗ. Саламлатпӑр. Цыпленков Олег Михайлович, кинематографи пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Так, Кудаков Юрий Дмитриевич, Раҫҫей культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, композитор. Воробьева Раиса Васильевна, поэт. Петрова Мальвина, киножурналист, радиожурналист, поэт. Семенов Николай Алексеевич, кинорежиссер. Тата эпӗ Григорьев Владимир Николаевич, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Мӗнех, уява пуҫлама вӑхӑт. Раиса Сарпи ҫырнӑ Амӑшӗ сӑвва Йӗпреҫ районӗнчи Пучинкери вӑтам шкулта вӗренекен Захарова Виктория калать. Чӑваш ҫӗрӗнче ҫуралса ӳснӗскер, чӑваш инкекне савӑнӑҫне тӳснӗскер, Испани хӗрарӑмӑн мӑн кӑмӑлне, Испани хӗрарӑмӑн чун тӑвӑлне, вулкан пек вӗри чӗре ҫулӑмне епле кӑларатӑн эс халӑх умне? Ӑҫтан эс тупатӑн ҫав тер вӑй-хӑват? Ҫав тер вӑй-хӑват. Ӑҫтан вӑл тухать? Тен, унӑн сӑлтавӗ чамасӑр талант? Тен, эсӗ, аппаҫӑм, хӗрарӑм атлант? Ҫук. Эс, амӑшӗ, амӑш, ак тупсӑмӗ, ак! Санра амӑшӗн пысӑк чунӗ, паллах. Паллах, ҫавӑнпа хӑванне пулнӑран ҫапла ӗненӳллӗ пулма пултаран. Испани, Итали, Пӑлхар, Индостан, Америка, Африка е Чӑвашстан хӗрарӑмӗн амӑшӗн пӗр вут чӗре тӑван ачисемшӗн ялан вӑл хӗрет. Тӑван ачисемшӗн кашнийӗ эпир Вӗсем курассишӗн телейлӗ ҫут ир. Вӗсен чыс-хисепӗшӗн вут-ҫулӑмпа ҫунатпӑр хыпса. Эс ҫавӑнпа чӑваш ҫӗрӗнче ҫуралса ӳснӗскер, чӑваш инкекне савнӑҫне тӳснӗскер, чӑваш ачине кӑкӑр ӗмӗртнӗскер, Чӑваш талантне чӗрӳнте хӗртнӗскер, Испани хӗрарӑмӑн мӑн кӑмӑлне, Испани хӗрарӑмӑн чун тӑмӑлне, вулкан пек вӗри чӗри ҫулӑмне маттур кӑларатӑн тӑван халӑх умне. Тавтапуҫ. Хисеп юлташсем, паян Светлана Райсарпи Етӗрне районне туса кайрӗ, Айдакӑн ҫӗр ҫумне. Вӑл ҫак сӑвӑ вулакана Викторине ашшӗ Василий Волкова ҫырнӑ кӗнекине Вутра ҫуралнӑ юрату кӗнекине сире парнелеме ыйтрӗ. Ҫак тивӗҫе тума сцена ҫине чӑваш халӑх Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисткине Вера Кузьмина конкурссен председательне Федорова Любовь Владимировна чӗнетпӗр. Мӗн пулчӗ-ха пирӗн? Кунта Архир Петрович килмеллеччӗ. Ҫитеймерӗ. Пӗр пӗлтӗр пирӗнтен Вера Кузьминична уйрӑлса кайрӗ. Ҫавӑнпа пӗр минутлӑх ура ҫине тӑрса асӑнса илесшӗн ҫак вырӑнта. Вырӑн пулнӑ тет. Тавтапуҫ. Чӑваш халӑх Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисткине Вера Кузьмина конкурссен председательне Федорова Любовь Владимировна чӗнетпӗр. Алран кайми Оки-сухи, асран кайми Ати-ани, Турӑран пӳлӗхрен аясли ҫук. Ати-ани, айвахи ҫук. Пӑлхарсенчен хунанӑ пире халӑх, чӑваш ятпа ян кайрӗ тӗнчере. Пурна килен тирпейлӗх, пархатарлӑх. Ҫӗрпин сӑмахлӑ пирӗн чӗлхере. Атте-анне ялан асра пурнайтӑр. Ҫӑкӑр-тӑвар ан кайтӑр пирӗнтен. Ан иксӗлтӗр. Тус-йыш ҫӗршывӑмран ваттисемпе пӗрле пурӑнма-и ӗмӗр? Пирте этем, юн пулмӗ этеме. Эпир пилленӗ ҫамрӑк ӑрусемӗр пӗр кил, пӗр туртӑм. Пӗр хастар ниме. Нихҫан пӗтми тирпейлӗ. Туслӑ. Аптраманлӑ. Чӑваш Ене килсе тӑрать паян. Йыша упратӑр, иксӗлми тӑванлӑх. Пӗр кӗреке пек пулччӑр чӑвашсем ялан! Тӑвай районӗнчи Ленич Нӑрваш ялӗнчи халӑх театрӗн артисчӗсем Зоя Васильевӑпа Вячеслав Ефимов, Геннадий Айхи ҫырнӑ Мухтав юрри сӑввине каларӗҫ. Иван Яковлев ҫырнӑ кулача калава Куславкка районӗнчи Елчӗкри вӑтам шкулта вӗренекен Миронова Дарья каласа кӑтартать. Кулачӑ. Пӗр ачан питӗ кулачӑ сиккен тет. Ашшӗнчен пасара каймассерен кулачӑ илсе килме ыйтнӑ. Пӗрре пасар кунӗ ашшӗ ҫакна ҫӑкӑр чиктерет те кӑклама илсе каять тет. Акӑ ачам, ҫак кӑксене кӑкла, ҫӑкӑрна пӗтсе ан пӑх, вӑл хӑех кулачӑ пулса выртать, терӗ те пасара кайрӗ. Ача кӑклать, кӑклать, ҫӑкӑрне пырса пӑхать, ҫӑкӑрӗ кулачӑ пулман тет. Каҫ та пулать, ачан хырӑмӗ тем пек выҫса кайрӗ тет. Касать те ҫӑкӑра тавар сапса ҫиет. Ҫӑкӑрӗ кулачӑ пулчӗ-и, ывӑлӑм? тесе каларӗ ашшӗ пасартан таврӑнса. Тесе кулачӑ тӗслӗ мар та, тути кулачӑран та аван, тесе каларӗ те ача. Ҫапла ҫав ачам, ӗҫлесен, ҫисен, ҫӑкӑр та тутлӑ, тӑрансан пыл та йӳҫӗ, терӗ ашшӗ. Петр Хусанкай, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр, калаканӗ Савельев Иван. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Атнарти вӑтам пӗлӳ пуракан шкултан. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал мулне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ Чӑваш Ен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх тӗрлӗ йывӑҫ пур унта. Ярӑнса кӑна ҫимелӗх вырӑн ҫийӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа хӑртман та мар-тӑр. Вӑрлӑх юлнӑ пурпӗрех, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Никамран та ютшӑнмасӑр тан курса пур йӑхсене. Ят хума пултарнӑ хамӑр хӗвеле, ҫӑлтӑрсене. Ӑс-пуҫран та катӑк мар, чун хавалӗпе те паттӑр, чӗрепе те шел кӑвар. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Мӗн чӑваш чӗлхи илтетпӗр хӑш чухне чӑвашранах. Йӗрӗнсе пӑхса илетпӗр унти каҫрашкана. Кӗҫҫе пит вӑл, кӗлмӗҫ чул. Куҫранах унран кулатпӑр. Ӳп те ҫурӑл, хыт та ҫул. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫак кунччен упранӑ халӑх мӑшкӑланмӗ паянтан. Хӑйшӗн хӑй парне те палӑк, пуринпе те вӑл пӗр тан. Пӗтӗм пурнӑҫ терчӗпе ҫӗр ҫыртса тупа тӑватпӑр. Шӑрӑх ҫемьепе эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Сцена ҫине Куславкка районӗнчи Елчӗкри вӑтам шкулта вӗренекен Миронова Дарьяна чӗнетпӗр. Ертӳҫи Иванова Марина Геннадьевна. Вӑл ачалӑх ӳсӗмӗнчи конкурсантсене конкурсантсем хушшинче гран-при илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Любовь Владимировна. Сцена ҫинче кӗҫӗннисем. Кириллова Валерия Валерьевна Вӑрнар районӗнчи Ҫӗрпел ялӗнчен килнӗ. Вӑл Петр Ялгирӑн Пахча илемӗ сӑвва каласа парать. Хӗвел ҫаврӑнӑш, ылтӑн пуҫлӑскер, пуринчен те пахчара чипер, хӗвелтен илет, ӗҫ илемне, шав пире чӗнет анкарти енне. Ларионова София Игоревна Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнчен. Вӑл Александр Галкин ҫырнӑ Икӗ автан сӑвва каласа парать. Икӗ пӗчӗк сар автан тытӑннӑ вӑрҫма паян. Эх, сахаҫҫӗ, Эх, сӑхаҫҫӗ, эх, чаваҫҫӗ, пӗр-пӗрне куҫран, куҫран патак килчӗ пӗрне, хӑваларӑм килнелле, мӗн кӑшту ҫапӑҫмалла, тус-юлташ та пулмалла. Миронов Максим Элӗк районӗнчи Элӗк салинчи Хӗвел ача садне ҫӳрекен вӑл пире Сергей Юшков ҫырнӑ Тилӗпе кушак юптару каласа кӑтартать. Миронов Максим Тилӗпе кушак мӑр-мӑр сыр кушака тилӗ ӗҫе илет. Ӗҫе илет те ҫакӑн пек сӗнет. Сана шанса паратӑп школа. Унта пыл ҫутӑ, сахӑр, шоколад. Унта аш-пӑш та хаклӑ мул. Анчах та эс тирпейлӗ пул. Ыйтма ан ҫыр, ан ыйт. Илмешкӗн пит унта эс кил. Пӗрле ҫиҫсе, пӗр никама та ан систер. Аш-пӑш ҫук пӗтсен, мӗн пуршӑн ху тӳлен, часах кушак ӗҫе тытӑнать. Директор килӗ хушнӑ пек тӑвать, ӗҫе ҫиет, парать, илет, теле патне хуллен ҫӗклет. Склад юлать пушах, килет ревизи тӗрӗслет. Кушакӑн халь явап тытма тивет. Чее тилӗ лӑх-лӑх кулать, вӑл савӑнса ҫеҫ пурӑнать. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Атнартан килнӗ Савельев Ивана чӗнетпӗр. Вӑл ҫамрӑклӑх ӳсӗмӗнчи конкурсантсем хушшинче гран-при илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Гран-прине Совет Иван Леонидович Галстук. Маркиянова Татьяна Степановна Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси ялӗнчен. Вӑл вӑрӑм пӗлӳкӑн Пулӑшатӑп сӑввине каласа парать. Анчах та вӑл килмен, ҫавӑнпа Галкина Анна Николаевнӑна чӗнетпӗр. Спиридонов Егор Леонидович, Элӗк районӗнчи Элӗк салинчи Ҫӑлкуҫ ача садне ҫӳрекен, вӑл пире Светлана Гордеева ҫырнӑ ыйтусем сӑвӑпа паллаштарать. Ывӑнать манпа анне те, асатте хыпсан кӗтет. Ман ыйту нумай, пурне те пӗр пин ҫухрӑма ҫитет. Маншӑн пурте интереслӗ, вуланас килет йӑлтах. Мӗн курман, илтмен, пӗлместӗп, эп ыйтатӑп ҫавӑнтах. Кайӑксем мӗнле. Вертолета кулантарчӗ, Хурпана лисичка теҫҫӗ, ма кушак е кашкӑр мар. Мӗншӗн шӗшкӗ ҫунӑк сапнӑ, ҫывӑрать тесе шутлать. Мӗншӗн шывка тӑкласассӑн ҫав тери кулма хавас. Серебрякова Милана Романовна Куславкка районӗнчен Кунер ялӗнчен килнӗ. Вӑл Людмила Смолинӑн Чӑваш Ен сӑввине калать. Людмила Смолина, Чӑваш Ен. Сан яту ытла та ырӑ, ҫав чири чечек сан ҫинчен юлатӑп юрӑ, чаплӑ Чӑваш Ен, ӗмӗр-ӗмӗр сывӑ пурӑн, пул ялан ӗҫчен, сан ҫинчен юлатӑп юрӑ, Аслӑ Чӑваш Ен нихӑҫан ан курӑн хурлӑ, савӑн чӗререн. Сан ҫинчен юлатӑп юрӑ, савнӑ Чӑваш Ен. Нихӑҫан ан пулас юрлӑ, ҫӗнелсе ҫӗклен. Сан ҫинчен юлатӑп юрӑ, хаклӑ Чӑваш Ен. Маттур. Торова Анастасия Сергеевна Ҫӗнӗ Шупашкарти Ахрӑм халӑх театрӗн артистки Нефедовӑн Атте-анне сӑввине каласа парать. Атте те пулман килте, анне те пулман килте, атте, анне пур ҫинче, пит илемлӗ ҫут тӗнче. Пичче те курман килте, аппа та курман килте. Пичче аппа пур ҫинче, ах, аван-ҫке ҫӗр ҫинче. Маттур. Васильева Екатерина Львовна, Майорова Анастасия Сергеевнӑн чи ҫывӑх тусӗ. Вӑл та Ҫӗнӗ Шупашкарти Ахрӑм халӑх театрне ҫӳрет, сӑмахсӑр е вырӑсла калаҫмалли рольсене вылять. Сире Николай Ытарайӑн «Наша корова» сӑввине паллаштарать. Удивляй нас, корова, целый день жевать готова. И когда сугов идет, все равно нажует. Стали гладкими бока, много даст нам молока. Очень ценно на здоровье молоко ее коровье. Я чернышечку свою благодарностью кормлю. Пусть она сто лет живет, молока на нас дает. Вӗтӗр шакӑрсене чыс тумах Чӑваш халӑх Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисткине Вера Кузьмина конкурссен председательне Федорова Любовь Владимировнӑна чӗнетпӗр. Мария Валерьевна, ертӳҫи Ванюш, Ванюшина Татьяна Надежда Николаевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Йӗпреҫ районӗнчи ялӗнче Ларионова София Игоревна, ертӳҫи Данилова Лилия Валерьевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Элӗк районӗнчи Элӗк салинчи Хӗвел ача садне ҫӳрекен Миронов Максим, ертӳҫи Леонтьева Марина Николаевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси ялӗнче ялӗнчен килнӗ Марьянова Татьяна Степановна, ертӳҫи Алексеева Алина Васильевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Комсомольски районӗнчи Чурчакри Галкина Анна Николаевна, ертӳҫи Плешкова Татьяна Вячеславовна, иккӗмӗш степеньлӗ лауреат. Элӗк районӗнчи Элӗк салинчи Ҫӑлкуҫ ача садне ҫӳрекен Спиридонов Егор Леонидович, ертӳҫи Андреева Ирина Николаевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Куславкка районӗнчи Кунер ялӗнчен килнӗ Сибирякова Милана Романовна, ертӳҫи Морозова Ирина Ивановна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Ҫӗнӗ Шупашкарти Ахрӑм халӑх театрӗн артистки Мар... Кириллова. Спасибо. Давно быть. София. Колечко, да? Ай, молодец. Мотор. Сейчас. Канада сӑввине вулать. Ҫӗршывра ӑҫта кӑна ҫитместӗп, пур ҫӗрте те маншӑн пархатар. Хам чӑваш пулнишӗн именместӗп, никамран та эпӗ катӑк мар. Темӗн вырӑнне хама хумасӑр, ҫынпа тан пулнишӗн савӑнса эп ҫӳретӗп, ирӗклӗ те харсӑр, ҫавӑнпа пырать ман ҫул ӑнса. Хам чыса эп куҫ пекех сыхлатӑп, юнӑмра мӑн кӑмӑллӑх пур ман. Хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп, эс те тусӑм, ху камне ан ман. Никифорова Евгения Рафаиловна Петӗр Ялгирӗн Эп чӑваш сӑввине вулать. Кулянмастӑп эп чӑваш пулнишӗн, хӗпӗртетӗп вырӑсла пӗлнишӗн, савӑнатӑп йӑмра ӳстернишӗн, шӑнкӑр-шӑнкӑр юхакан юрришӗн, тӑпӑр-тӑпӑр тӑпӑрти ташшишӗн, асамат кӗперӗ пек тӗрришӗн, Атӑл шывӗ пек ҫемҫе чӗлхишӗн. Ма мухтанмӑп эп чӑваш пулнишӗн, Ҫеҫпӗлпе Иванова пӗлнишӗн, вӗсен ячӗ чӗрере юлнишӗн, мухтанап чапа ентеш пулнишӗн, Чӑваш Енӗн чапӗ ҫӗкленнишӗн. Павлова Тамара Гурьевна Александр Галкин сӑввине калать. Сайраланса пырать сарӑ хурӑн. Кама кӗтетӗн, хурӑнӑс? Кала-ха, тусӑмҫӑм, мӗн пулчӗ? Салхуллӑ-и тӑван кӗтес? Сан пек тӑрать пӗр ват хӗрарӑм, тухать те укӑлча умне, кӗтет, кӗтет, кӗтет мантарӑн, вӑрҫӑра ҫухалнӑ ывӑлне. Инҫетре, инҫетре, ятсӑр сад хӳттинче, ятсӑр ҫамрӑк салтак ҫывӑрать. Пӗчӗк палӑк юпа, нӳрӗ-нӳрӗ тӑпра, уншӑн кил пулчӗҫ ҫакӑ сартра. Вутлӑ тавӑлпала ҫер кисреннӗ чухне ҫӗршыва сыхласа салтак хунӑ пуҫне. Кам-ши вӑл? Хӑш енчен-ши? Хӑш ялӑн каччи? Сӑрт чӗнмест. Ҫил анчах макӑрать. Ҫил анчах. Ҫук, ҫил мар вӑл, ҫил мар. Ку вӑл амӑш сасси ҫил пулса макӑрать. Хӑй килсе ҫӳресси. Вӑл пӗлмест-ҫке ачи хӑш ҫӗрте выртнине. Хӑш ҫӗрте ҫапӑҫса вилнине. Ҫавӑнпа паян кун та кӗтет вӑл ӑна, паян кун та вӗри куҫҫульпе ҫӑвӑнать. Хурлӑхпа, хуйӑхпа шурнӑ шурӑ ҫӳҫне ҫил кӑна ачашлать. Инҫетре, инҫетре, ятсӑр сӑрт хӳттинче ятсӑр ҫамрӑк салтак ҫывӑрать. Ма ҫыврать-ха ҫапла? Ял-йышсем-ҫке кӗтеҫ. Сӑрт чӗнмест, амӑш ҫеҫ макӑрать, амӑш ҫеҫ. Яковлева Мария Владимировна, юмах Килӗпе автан. Яковлева Мария, Тилӗпе автан, юмах Ферма картишӗнче темӗн чухлӗ чӑх-чӗп каласа ҫӳрет. Ко-ко-ко-ко-ко-ко Туллинче, ҫӳллӗ карта хыҫӗнче хӗрлӗ тилӗ йӑпшӑнать. Шӑлсемсене унта, кунта тиркелесе пӑхать, анчах ниҫтан та кӗмелли ҫук. Акӑ хӳме ҫине автан вӗҫсе ларчӗ, ҫулҫисене ҫап-ҫап ҫапса илчӗ те янӑравлӑн юрласа ячӗ. Кукареку! Ах, автан тус, йӑпӑртатса пычӗ ун патне чее тилӗ. Сасӑ ытла та хаваслӑ санӑн, вӑйлӑ пулас эсӗ. Ан кунта кӗрешсе пӑхатпӑр. Вӑхӑт ҫук манӑн санпа выляма. Эп хураҫка туса чӗнетӗп, вӑл паян ирех вӑрмана тилӗ тытма кайрӗ. Кукареку! Каллех хыттӑн кӑшкӑрчӗ автанӗ. Ҫакна илтсен тилли вӗлт ҫаврӑнчӗ те ҫырма еннелле вӗҫтере пачӗ. Чие тилӗсем пирӗн хушӑра та сахал мар. Вӗсен ултавне ҫакланас марчӗ ҫеҫ. Александрович, Романов Матвей Александрович, Александр Кӑлкан ҫырнӑ Йытӑпа кушак. Александр Кӑлкан йытӑпа кушак. Кушакӑн шартлама хӑй патӗнче вутти вӗрсе ҫитет. Выртасчӗ кӑмака ҫинче, анчах сив кирпӗч хытӑ чӗпӗтет. Ӑша вӗреннӗ кушака, пит ырах мар-мӗн шӑннӑ кӑмака, тек тӳсеймест хӑйскер. Пӳртрен тухса йӑпӑлтатма пуҫлать йытта курса. Салам, пӳскилӗм, ма вӗри, пит майлӑ мар-им сивӗри? Сана аван, тет йытӑ тарӑхса. Эс ӑшӑ кӑмака ҫине выртан та хӑпарса туймастӑн сивӗ халь кунне. Туятӑп ҫав, туятӑп, хураҫка тус, шеллеп сана, анчах пуҫна ан ус, пуҫ паян наркӑс ман пата. Пур, нар-ха тупата, чунран килӗштерсе, ҫут тӗнчене тӗлӗнтерсе. Пӑрах ку ҫутӑ кил-ҫурта, шӑнса вилетӗн эс унта. Тӑхта, пӗр шухӑш кӗчӗ ман пуҫа. Пулман килте халь эс хуҫа. Выртать та хӑв куртна пӑсса, тек пурӑн кӑмака хутса. Суйса курман нихҫан та хураҫка, шанать вӑл кушака. Куҫать те ун патне, сӳтсе тӑкать хӑйӗн пӳртне. Хӑй каҫиччен вӑл вут татса, хутса пурнать кушак кӑмакине. Аван, тет кушакки мӑрӑлтатса, мухтать вӑл халь йытта. Сан пек маттур тус тупас ҫук ниҫта. Мӗнле хастарлӑ эс, мӗнле ӗҫчен, пӗрле пурӑнасчӗ виличчен. Анчах та ҫуркунне ҫитсен хуса ярать ӑна хӑй килӗнчен. Курбанова Аиша Тажидиновна, Людмила Николаевнан сӑвви Кушакпа ҫӑмха. Кушак тупрӗ чӑланта, кивӗ пӗчӗк сар ҫӑмха. Савӑнса унпа вылять, тиккелет те кустарать. Ун тавра сикет, чупать, чактӑс хыҫҫӑн хӑвалать. Ак тата тамаша, эп ҫухатрӑм юлташа. Унталла та кунталла лайӑх пӑхрӗ айванла, ачашларӑм хӗрхенсе, ҫӑмху пӗтрӗ сӗтленсе. Маларах тӑрас пулать. Маларах тӑрас. Николай Евдокимовӑн юптару «Сурӑхсем». Пӗри шӑши шӑтӑкран тухнӑ та чупкаласа ҫӳрет сулхӑнта. Ӑна курах каять кӗтӳри ват сурӑх. Хӳри ҫине пус, ан кӑшкӑр урӑх! Тесе ун патне чупаҫҫӗ лешӗсем. Ват сурӑх шӑшине вӗҫертсе ямарӗ. Акӑ кӗтӳ пӑлханма пуҫларӗ. Пурте шӑшине курма чупаҫҫӗ, тӗрткеленеҫҫӗ, пӗр-пӗрне чышаҫҫӗ. Хуллен, тет ват сурӑх, ма тӑрӑнатӑр? Атьӑр мана, шӑшине тартатӑр. Пучах кӑсӑкани мар-и ку? тет пӗри. Ҫавӑ, ҫавӑ, тет тепри. Ҫакӑ те картари пулӗ-ха, пучахсӑр улӑм ҫитерет. Вӑл темле сӑтӑр тума та ӗлкӗрет. Ҫавшӑн ӑна хӗнес пулать кӑна. Пурте килӗшеҫҫӗ унпала. Тилӗ тус килсе тухать. Калать: Тӑвансем, тет йӑвашшӑн, эп сире ҫакна каласшӑн. Йывӑр ӗҫ мар вӑл шӑшине хӗнесси, анчах кама пулӗ-ха ун усси? Шӑшине ӑса кӗртеймӗр хӗнесе, улӑмпа хӑварӑр ҫеҫ витсе. Лешсем чупсах ӗҫле пуҫлаҫҫӗ. Шӑшине купаланӑ улӑмне хӑш-пӗрисем хӑварса та таптаҫҫӗ. Те вӗлерсех теҫҫӗ шӑшине. Ҫитӗ! тет мӑклатака. Урӑх ан йӑтӑр! Кун чуль улӑм те тӑма шӑшин хевте ҫук. Уҫса пӑхаҫҫӗ, шӑши ҫук. Герасимова Юлиана Сергеевна. Галина Каринкина сӑвви Ман чӗлхеҫӗм нихҫан пӗтес ҫук. Нихӑҫан та тухмасть асӑмран пӗринче юлташран минетни. Эп пӗлетӗп пӗр 20 ҫултан чӑвашла пач калаҫмӗҫ, тенӗ. Шухӑшларӑм темччен ун чухне, айванскер пуҫӑма ҫӗмӗрсе. Ҫӗр ҫинче чӑвашсем пур чухне ҫухалма пултарать-ши чӗлхе? Мӗн ҫукран ӑнланмастӑп. Ман халӑх пулмалла-ха вара ҫын кулли. Мӗн ҫитмест халӑха мухтанмалӑх? Мӗскер ҫук паян кунӑн валли? Хусанкай, Иванов тата Ҫеҫпӗл. Тухнӑ мар вара чӑвашран. Софисем ӗмӗрне пулас ҫук кӗл, ячӗсем каяс ҫук асӑмран. Е Геннадий Никандрович Волков, ман ентешӗм-ха вӑл, Елчӗкрен. Е тата Федор Павлович Павлов, пурте тухнӑ чӑваш хушшинчен. Палӑртмасӑр иртме халӑм ҫук. Вера Кузьминична ҫинчен эп калам-ха сӑмах килнӗ чух. Шӑпине халӑхпа ҫыхӑнтарнӑ. Драмтеатр ун килӗ пекех. Кузьмина Вера Кузьминична калапланӑ рольсем тем чухлех. Айхие палӑртмасӑр иртеймӗн, Патӑрьелӗн хастар чӑвашне. Пӗтӗмпех палӑртса пӗтереймӗн, асӑнаймӑн кашни ятне. Чӗлхипе те ялан мухтанатӑп, мӗн тери вӑл мӑнаҫлӑ, пуян. Кирлӗ чух вӑл хӑватлӑ, туятӑп. Вӑл нихҫан та ӳксе таптӑнман. Ҫулӑмра та ҫунман ман чӗлхеҫӗм. Пӑрлӑ шыв та ӑна шӑнтайман. Ҫунтарса ярайман вутлӑ ҫиҫӗм. Вӑл чӑнах та нихҫан парӑнман. Эс чӗлхем тинӗсри маяк евӗр, кӑтартатӑн тӗрӗс ҫул пурӑнма. Упрасамччӗ мана, тенӗ евӗр шав чӗнет малалла ӑнтӑлма. Хӑватна санӑнне ӗненетӗп, эп чӑваш, эсӗ манӑн чӗлхе. Чӑваш пулнӑ та, пур та, пӗлетӗп, малашне те пулать ҫӗр ҫинче. Кам ӗненмӗ ҫакна е ҫын хыҫҫӑн шутламасӑр пач чухне? Чӗлхе пӗтӗ-ха, хӑвах акӑ курӑн. Ан ӗнен ҫак пуҫтах сӑмахне. Парӑнман ман чӗлхе, парӑнмасть та, тимӗре те татать кирлӗ чух. Нишлӗ чун, хӑть мӗскер каласан та, ман чӗлхеҫӗм нихҫан пӗтес ҫук. Мотор! Петӗр Хусанкай эп чӑваш ачи, вулаканӗсем Петухов Павел Иванович, Блинова Софья Витальевна, Трофимов Андрей Николаевич, Степанова Ксения Алексеевна, Иванов Никита Юрьевич, Егорова Арина Николаевна. Эп чӑваш ачи, саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Вӑл сыпка тӑма кипке те ӑна манмӑп ӗмӗрне. Хумханать аслӑ Атӑл, кашт кашлать сӗм вӑрман. Сапнӑ ҫерӗм шывӑм ман вӑл, сас парать мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара. Халь вӑл ҫӳллӗ те, паха та, тек лармасть Лупашкара. Шупашкар вӑл манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул. Вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман чул. Эп чӑваш ачи, саватӑп чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене, юратап юрра, сӑвва та, купӑса та, кӗслене. Юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑсманшӑн, эп пуласшӑн ик ӑсла. Владимирова Яна Сергеевна, Петӗр Хусанкайӑн Тӑван ҫӗршыв сӑввине вулать. Меньше вӑл тӑван ҫӗршыв, аякра-ши, ҫывӑх-ши, аякра та, ҫывӑх та, каласа паран тӑхта. Йывӑҫ пӳрт урам енче, виҫӗ ҫутӑ чӳрече. Ярӑнса ӳсет йӑмра, каш кашлать вӑл ҫумӑра. Уяра вӑл утланать, шухӑша кайса ларать. Эс вӑраннӑ вӑранман, тинкерет вӑл кантӑкран. Хӗвел тухнӑ, тӑмала, чуп, ачам, шкулала. Каҫпала сана йӑмра, тепӗр хут пӑхса сӑнать. Ку ачи аван-ҫке те, кӗнеке вулать-ши тет. Венет-ши урокне, намӑс тумӗ-ши хӑйне? Эс юлмастӑн намӑса, ӳстерсех пӑранӑса. Ху та хытӑ тӑрӑшан, юлташна та пулӑшан. Ман ҫӗршыв сӑввине вулать. Ман ҫӗршыв пит аслӑ, сарлака уйсем, ун чапне сараҫҫӗ хуласем, ялсем, юханшыв е тинӗс чӑн илем хушать, сар хӗвел кулсассӑн курас ҫук нуша. Ҫепӗҫ ҫутҫанталӑк парнелет ҫулла, чунсем савӑнмалӑх сивӗша тулать. Савӑнса ҫӳрет пурӑс пухма шкула, вӑл паха тус евӗр такӑрлать ҫула. Ҫук ырри урӑх тӑван ҫӗршывра, янратать пӗр юрӑ ун ҫинчен калан. Савнӑ ҫӗршыв пирӗншӗн вӑл чи юратни, кӗрешет-ҫке миршӗн вӑл ырми канми. Юрий Сементер, космос паттӑрне Алексей Звонок калать, тӳпере виҫсе кӗкӗрпа пӗртан, эх, чӑваш ятне ҫӗклерӗн, паттӑр Андриян, ял ҫинчен салам яратпӑр, шу Шупашкартан, ырӑ мухтатпӑр, паттӑр Андриян. Ял ҫинчен салам яратпӑр, шу Шупашкартан юрра сӑнна мухтатпӑр, паттӑр Андриян. Ҫутӑ уйӑхпа калаҫрӑн, чӗререн, чунтан ҫутӑра эс пуҫтарӑнчӗ паттӑр Андриян. Маттур! Федотова Александра Валерьевнӑна тепӗр хут чӗнетпӗр. Аса илтерем, Васильев Шихрановӑн «Ман Чӑваш Енӗм» сӑввине калать. Ҫак ҫӗр ҫинче пысӑках мар пулсан та тулли тӗнче эс маншӑн пурпӗрех. Хӑш-пӗр чухне ӑҫта кӑна кайсан та чунӑм туртать Чӑваш Енне пӗрех. Ют ҫӗрсенче тӑван сӑмах илтсессӗн чупса пырса итлессӗм ман килет. Тӑван ҫӗре ҫаврӑнса ҫитсессӗн ҫӗрне выртсах-ҫке чуп тӑвас килет. Е улӑхпа, е вӑрманпа утатӑп, хама туятӑп ҫӑтмахри пекех. Сан сывлӑшна кӑкӑр тулли ҫӑтатӑп, санран ырри-ҫке пулас ҫук текех. Ҫак ҫӗр ҫинче пысӑках мар пулсан та тулли тӗнче эс маншӑн пурпӗрех. Юлашки хут куҫа хупма выртсан та ман Чӑваш Енӗм пулӑн чӗремрех. Маттур. Тимофеев Федор Васильевич, Юхма Мишши калавӗ «Лашапа кашкӑр». Пӗр кунхине выҫ кашкӑр кашаман тухать тарантармашкӑн хырӑмне, курать лаша ҫӳренине. Ун-кун шутланӑ-шутламан пӗр мел тупать, лаша патне пырса калать: «Салам, юлташӑма, юратчӗ шытма, епле курнан е ӑнсӑртран сывман пулсан сана чӗртӗп самантрах. Эй, кашаман, сурать-ҫке ман кайри ура, калать лаша виҫ кашкӑра. Апла пулсан пӑхам ӑна, лаша патне пырать кӑна, хайхи тапать те ҫамкаран, кайса ӳкет виҫ кашкӑр кашаман. Дмитриевна, Иван Яковлевӑн Хурашка калавӗ. Эпӗ Парусова Арина, вӑтӑрмӗш шкулта вӗренетӗп. Иван Яковлевич Яковлев, Хураҫка. Пирӗн Хураҫка ятлӑ пысӑк йытӑ пурччӗ. Эпӗ ӑна хӗлле пӗчӗкҫӗ ҫунана кӳлтӗм. Хам ҫуна ҫине лартӑм та «Ну, атя, Хураҫка, ураммалла!» тесе пушӑпа ҫӑт тутартӑм. Хураҫки ҫӑтӑр-ҫатӑр, ҫунӑ-мӗнӗпе кӗлетене кӗрех кайрӗ. Манӑн пуҫа кӗлет пӗрени ҫумне шан тутарса хӑварчӗ. Маттур. Иванова Кира Сергеевна, Александр Калганӑн Йытӑпа кушак юптарӑвӗ. Кушакӑн шартлама хӗл варринче вутти пӗтсе ҫитет. Выртасчӗ кӑмака ҫинче, анчах сив кирпӗч хытӑ чӗпӗтет. Ӑшша вӗреннӗ кушака пит ырах мар-мӗн шӑннӑ кӑмака. Тӗк тӳсеймест-ха-скер, пӳртрен тухса йӑпӑлтатма пуҫлать йытта курса. Салам, пускилӗм, ма вӗрен, пит майлӑ мар эп сивӗре. Сӑнӑвӑн, тет йытӑ тарӑхса, эс ӑш кӑмака ҫине выртан та хӑпарса туймастӑн сивӗ хӗл кунне. Туятӑп ҫав, туяп, Храҫка тус, шеллеп сана, анчах пуҫна ан ус, куҫ панӑ эс ман пӑта, пурнар-ха тупата, чунтан килӗштерсе, ҫут тӗнчене тӗлӗнтерсе, пӑрах ҫак шӑтӑ кил-ҫурта, шӑнса вилетӗн эс унта. Тӑхта, пӗр шухӑш кӗчӗ ман пуҫа, пулман килте эс халь хуҫа, вӑт та хӑв пӳртне пӑсса, тӗп пурӑ кӑмака хутса, суйса курман нихҫан та Хураҫка. Шанать вӑл халь йытта. Сан пек маттур тус-тӑван ҫук ниҫта. Мӗнле хастарлӑ, мӗнле ӗҫчен, пӗрле пурӑнасчӗ виличчен. Анчах та ҫуркунне ҫитсен хӑпса ярать ӑна хӑй килӗнчен. Тавтапуҫ. Головина Виктория Дмитриевна, Петӗр Хусанкайӑн ача-пӑча хуттишӗн сӑвви. Ача-пӑча хӳттишӗн, ача-пӑча ҫӗршыв чечекӗ, тӗнче илемӗ, мал ӗмӗт. Пулас юман е чикенекӗ ачаранах вӑл паллӑ-мӗн. Ача-пӑча ҫӗршыв телейӗ, тӗреке халӑх шанчӑкӗ. Чипер ӳссен, ютра, килте-и, пире никам та ан тӗкен. Ача-пӑча ҫӗршыв мухтавӗ, ҫӑлтӑрсене вӑл кӑшӑллӗ. Кам ачана юратӗ, ҫав ҫыннӑн ырӑ кӑмӑлӗ. Ача-пӑча ҫине пӑхсассӑн вӑй-хал кӗрет ман сӑвӑҫӑн. Ача-пӑча хӳттишӗн сассӑм, чӗремҫӗм ҫакӑ, сӑвӑмҫӑм. Александрова Галина Анатольевна. Алина Николаевнӑн ҫаплах янрать анне юрри сӑвӑ. Хӑна-вӗрле пуҫтарӑнсан, кӑштах ларсан, кӑшт калаҫсан анне пуҫлатчӗ юррине, ӗлӗкхине, тахҫанхине. Атте те унпалла пӗрле юлас темесӗр ӗнӗрлет. Анне сасси ытла ҫемҫе, инҫет кӗтрет пекех ҫинҫе. Ҫурхи саркай кӳррине ӑҫтан пӗлсе юрлать анне. Айван та пӗчӗк пулнӑран, аслисенчен вӑтаннӑран лараттӑм кӑмака ҫинче ик сыпӑкри йӑмӑксемпе. Ҫӳлтен пӑхаттӑм сӑнаса кукка инке ҫине савса. Юрлатчӗ ҫӗрлеччен йышпа, атте калатчӗ кулӑспа. Анне юррийӗ хӑлхара. Эпир ӗшеннӗ ыйхӑра ытла та канлӗ пулнӑран ирччен пит тутлӑн ҫывӑран. Анне чечеклӗ кӗпепе, сенкер кӑвак саппунӗпе, атте вара галифепе, кӑшт кивӗрех пиншакӗпе юратнӑ кирзӑ аттипе. Ҫаплах янрать анне юрри. Асра юлмашкӑн, тен, юри юрланӑ пулӗ янратса. Аннеҫӗм, эс пире савса. Тавтапуҫ. Аван. Абзеева Арина Анатольевна, Василий, Василий Давыдов Анатрин, юратнӑ анне сӑвви. Юратнӑ анне, кам-ха пире юратса, ачашласа, йӑпатса, лӑпка-лӑпка ӳстерет, ҫунат перет, вӗҫтерет. Юратнӑ анне, кам-ха эпир чирлесен, йӑпаламӑн ҫӗмӗрсен, начар юлхав вӗренсен, куҫ хупмасть вӑл кӗҫтерет. Юратнӑ анне, кам хӑйпе чирлесен, аран-аран вӗренсен, туслӑх мӑнне пӗлмесен, пӑшӑрханать чӗререн. Юратнӑ анне, тавтапуҫ. Коршун, Коршунова Анжелика Владиславовна, Ильинӑн анне сӑвви. Кам пире мӗн пӗчӗкрен ӳстерет савса куллен, вӑл анне, тӑван анне, тайма пуҫ сана анне. Кам пире ӑс-тӑн парать, ачашлать е хӑтӑрать, вӑл анне, манми анне, тайма пуҫ сана анне. Эпир камшӑн чи хакли? Чун хӗвелӗ юратни, вӑл анне, тӑван анне. Тайма ӗмӗр-ӗмӗр тав анне. Тур. Авлесова Валерия Геннадьевна, Геннадий Волковӑн «Аннеҫӗм, анне» сӑвви. Геннадий Никандрович Волков «Аннеҫӗм, анне». Ҫуратнӑшӑн анне теместӗп, куккук та ҫӑмарта тӑвать. Юратнӑшӑн анне теместӗп, ҫӑхан та чӗппине савать. Тӳстенӗшӗн анне теместӗп. Пуп та ҫав сӑмахах калать. Ӳстернӗшӗн анне теместӗп. Ӳсме мӑян та пултарать. Юрру-сӑввушӑн анне тетӗп. Ҫӗрпин юрӑ сахалах мар. Сӑмахусемшӗн анне тетӗп. Чӗлхемӗрӗн пур-ха тымар. Юмахусемшӗн анне тетӗп. Унти чӗнӳ улӑп пулар. Пиррӳ-тӗррӳшӗн анне тетӗп. Ӗҫченлӗх вӑл чунри кӑвар. Пӗлетӗн, манӑн кӑмӑла ӗҫченлӗх, хамӑрлӑха манни. Унсӑрӑн туслӑх, тӑванлӑх ҫук. Унсӑрӑн эс те, эп те ҫук. Пӗлетӗп, манӑн Туррӑм эс камне, Аннеҫӗм теп сана, анне. Маттур. Васильева Людмила Станиславовна, Петӗр Хусанкай, Мехел тени мӗскер тени пулать? Мехел тени мӗскер тени пулать? Ыйтсамӑр ҫумӑр пӗлӗчӗсенчен. Мӗн-ма вӗсем кӑвак уярпала юхаҫҫӗ ҫӑвӑнмасӑр тахҫанччен? Мехел ҫитмен. Мехел тени мӗскер тени тӑвать? Ыйтсамӑр кайӑк хур ушкӑнӗнчен. Мӗскершӗн вӑл ялан шурамӑкран вӗҫсе иртет, анмасть картипелен. Мехел ҫитмен. Мехел тени мӗскер тени иккен. Ыйтсамӑр пахчари улмуҫҫирен. Маун ҫеҫки чӑмӑртанса ҫитсессӗн тепре ҫӗркаҫӗтех ҫурличчен. Мехел ҫитмен. Апла мехел тени мӗскер тени иккен. Ыйтсамӑр сӗрме купӑс каччинчен. Мӗн-ма патнех-патнех ҫитсессӗн те пусмасть вӑл сӗлӗхне пӳрнипелен. Мехел ҫитмен. Мехел ҫитсессӗн ҫумӑр ярӑнать, ҫунатлӑ чун ҫӳлтен ҫӗре анать, чечек папки илемлӗн ҫурӑлать, йӗркипелен юрри те юрланать. Петрова Соня Сергеевна, Петӗр Хусанкай, Сӑпка юрри. Сӗм вӑрманӗ каш та каш, сулхӑн ҫилӗ ваш та ваш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш, ҫывӑр, пӗчӗкҫӗ чӑваш. Урупа ан тапкалаш, Аллупа ан ҫапкалаш, аннӳпе эс ан тавлаш, ҫывӑр, аптраман тавраш. Ӑшӑ ҫумӑр чаш та чаш, ӳс калчам, ҫӗкленӗс яш, ҫуллерен ҫӳле кармаш, ҫывӑр, пӗчӗкҫӗ чӑваш. Юлташпа эс пул, юлташ, усалпа эс ан паллаш, тӑшманпа ан пул йӑваш, ҫывӑр, аптраман тавраш. Вырӑспа та тӑванлаш, тутарпа та эс туслаш, пурте пирӗн хурӑнташ, ҫывӑр, пӗчӗкҫӗ чӑваш. Малалла утсан малаш, Каялла юлсан каяш, чун ҫултан эс ан аташ, ҫывӑр, аптраман тавраш. Маттур. Петрова София Сергеевна, Ухсай Яковлев, чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхе, эс чи пахи, эс чун уҫҫи. Чӑваш чӗлхи ӗмӗрлӗхе пин чӗлхерен чи ҫепӗҫҫи. Ҫак чӗлхепе эп калаҫатӑп, куллен ҫыратӑп та вулатӑп. Ҫак чӗлхепе эп калаҫатӑп, куллен-кунах ӑса туптатӑп. Чӑваш чӗлхи, тӑван сӑмах, сана упратӑп чӗремре. Мана вӑй кӳрен яланах чӑваш чӗлхи ӗмӗрлӗхех. Цыганова Дарья Викторовна, Геннадий Волковӑн «Ҫил-тӑвӑл» халапӗ. Ҫил-тӑвӑл, ҫанталӑк сивӗ тӑнӑ. Куҫ уҫма ҫук ҫил-тӑман вӗҫтернӗ. Ҫав вӑхӑтра ҫамрӑк ҫын урампа иртсе пынӑ май пӗрене ҫинче старик ларнине курах кайнӑ. Старик темӗн ҫинчен шухӑшланӑ пулнӑ. Ҫамрӑк ҫын старик патне пырса Мучи, мӗн туса ларан урамра ҫак ҫил-тӑман вӑхӑтӗнче? тесе ыйтнӑ. Эй, ачам, тен ӑна ват ҫын, эсӗ пурнӑҫа чухласа илейместӗн-ха. Тулти ҫил-тӑвӑл мӗн вӑл? Пӳртре ав ывӑлӑмпа кинӗм харкашаҫҫӗ. Ниҫтан чарма ҫук. Ку чӑнласа хӑрушӑ ҫил-тӑвӑл. Яланах асту, ачам, тулти ҫил-тӑвӑл килтинчен лӑпкӑрах. Кил-йышра харкашу тухсан ҫуртран тухса тарас килет. Ҫапла пуль, ҫапла пулех ҫав. Ахальтен мар-ҫке лекех ваттисем. Кил-йышпа пӗрле пулсан ҫеҫ ӑш-чик лӑпкӑ пулать тесе каланӑ. Чӑнах, кил-йышра тату пурӑннине ним те ҫитмест иккен. Маттур. Сергеева Анна Сергеевна, Валерий Тургайӑн айӑпа кӗрсен йышӑн айӑпна. Сӑвви. Айӑпа кӗрсен йышӑн айӑпна. Йӑнӑшма тивсен йӑнӑшна тӳрлет. Ним те ан упра, упрасам чунна. Пӗл, ырри кӑна ҫын чунне сиплет. Йӑнӑшман ҫын ҫук ҫакӑ ҫӗр ҫинче. Ҫылӑхсӑр ҫын ҫук ҫутӑ тӗнчере. Тинкерме вӗрен Турӑ куҫӗнчен, ӳкӗнме тивсен ӳкӗн чӗререн. Хӑв ҫулна шыра, пӗртен-пӗр ҫулна, тӗттӗмре шыра, ҫутӑра шыра. Пӗтӗмпех ҫухат, ан ҫухат хӑвна. Телейне тупсан, тав тусан Турра. Пуринчен ытла ӗненме вӗрен, ҫутӑра ӗнен, тӗттӗмре ӗнен. Хӗвел пек ҫиҫет ӗненсен чӗре. Пӗтӗмпех сӳнет ӗненӳ сӳнсен. Айӑпа кӗрсен йышӑн айӑпна. Йӑнӑшма тивсен йӑнӑшна тӳрлет. Ним те ан упра, упрасам чунна. Пӗл, ырри кӑна ҫын чунне сиплет. Маттур. Иванова Юлия Вадимовна. Телетус, юмах. Пӗр старик вӑрмантан тилӗ чӗрӗлех тытса таврӑннӑ та карчӑкне калать. Карчӑк, манӑн кивӗ ҫӗлӗке кӑмакана пӑрахса ҫунтарса яр. Эпӗ ҫӗлӗклӗх пит авантир тупса килтӗм. Пӑх-ха, терӗ те телемишӗ куҫӗнчен урайне ячӗ. Мӗскӗн тили унталла, кунталла пӑхкалать, мӑнтарӑн чунӗ пит вилес килмест пуҫа. Тилӗ чӳречерен вӑрттӑн вӑрманӗнелле пӑхать. Ну, ташла, тилӗ тус, ташламастӑн пулсан пусатӑп. Тили калать, ташласси ташшӑп та эпир. Манӑн ташлама хитре кӗпе ҫук ҫав. Карчӑкпа старик ҫак тиле хитре кӗпе тупса тӑхӑнтартаҫҫӗ. Тили хатӗрленсе ташлама ура ҫине тӑчӗ, хӑйне хӑй тӑрӑххӑн пӑхкалать. Старик калать, мӗншӗн ташламастӑн тата, тилӗ тус? Ташласси ташшӑп та эпӗ, тет тили. Манӑн пуҫра хушпу ҫук-ҫке. Карчӑкпа старик ҫак тиле хушпу тупса тӑхӑнтартаҫҫӗ. Тилӗ хушпу тӑхӑнсан та ҫаплах ташламасть-ха, хӑйне хӑй тата тӑрӑхӑн пӑхкалать. Карчӑкпе старик иккӗшӗ ташла ӗнтӗ, тилӗ тус, ташла. Мӗншӗн ташламастӑн теҫҫӗ. Тилӗ калать, ташласси ташӑп та эпӗ, манӑн тенкелӗм ҫыххи ҫук-ҫке. Карчӑкпа старик ҫак тиле тенкелӗм ҫыххи те тупса параҫҫӗ. Тили ҫаплах ташламасть. Манӑн алӑра сулӑ ҫук-ха тата, тет тилӗ. Карчӑкпа старик тилӗмен ӳтне веҫех тупса пачӗҫ те тилӗ кӑшт кукалама пуҫларӗ. Ҫӑмӑлланса, ҫӑмӑлланса ташлать. Хушпу тенкисем, мӑчӑхи тенкисем шӑнкӑр-шӑнкӑр туса ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Чӗпек ташласа ҫӳрерӗ, ҫӳрерӗ те алӑкран вӗлт тухса шурӗ. Карчӑкпа старик ҫӑвара карса юлчӗҫ. Пичче мултӑ, ҫӗтӗк те пӗтрӗ. Тили пиччее ҫав. Немойкин Евгений Александрович, Александр Пӑртан шут сӑвви. Тӑван ялӑм ҫумӗнче, сӗвек сӑрт аяккинче хур чӗпписем пӑхатӑп. Самаях вӑхӑт иртсен ҫухалмарӗҫ-ши тесе чӗппӗмсене шутлатӑп. Авсарри ҫӳрет лере, вӑл паллах пулать пӗрре. Шимплетет хӑй, шимп те шимп, амӑшне ҫухатнӑ-шим? Ӑна халех пулӑшам, ушкӑналла хӑвалам. Иккӗ, виҫҫӗ шарламаҫҫӗ, ӑмӑртсах курӑк сӑхаҫҫӗ. Каҫӑррӑн утать тӑваттӑ, ашшӗ пек пулать-тӑр паттӑр. Пиллӗк кӑшт ҫеҫ усаклать, сурӑх пуснӑ курӑнать. Шутласа ҫитет тӑхтам, ух, ӗшентӗм кӑшт кӑна. Шутлам халӗ малалла, унтан унта пымалла. Ҫывӑхрах ҫап-ҫут кӳленчӗк, ҫиччӗ, саккӑр тек чӳкенчӗҫ. Нумайра, нумаях алхасаймарӗҫ. Чӑхсен амӑшӗ асӑрхарӗ. Килсе вӑрҫрӗ, ка-ка-ка, ун пек ан хӑтланӑр-ха. Тӑхӑрчи пуҫтаххи, ҫитӗр-ҫимен хӑраххи, тусне так та так сӑхать, мӑйне тӑснӑ хӑвалать. Ырма маннӑ чарсӑртан, вуннӑ хӑтӑлчӗ аран, тарса ӳкрӗ вӑл тинех ашшӗ-амӑш хӳттине. Йӑлт шутларӑм пурте пур, вунӑ чӗп те икӗ хур. Маттур. Петрова Софья Андреевна, Лев Толстойӑн Пакшапа кашкӑр калавӗ. Лев Толстой, Пакшапа кашкӑр. Пакша турат ҫинчен турат ҫине сикнӗ чухне ӑнсӑртран йывӑҫ айӗнче тӗлӗрекен кашкӑр пуҫӗ ҫине персе аннӑ. Лешӗ ӑна ярса тытнӑ та ҫисе ярасшӑн пулнӑ. Ярса мана иреке! Йӑлӑннӑ пакша. Юрӗ, килӗшнӗ кашкӑр, малтан мана ҫакна ӑнлантар-ха. Эсир, пакшасем, мӗншӗн яланах питӗ хаваслӑ? Сирӗн ҫине пӑхатӑп та яланах сикетӗр, вылятӑр, мана вара кичем. Эсӗ мана иреке яр, вара калӑп, хӑратӑп-ҫке санран, тенӗ пакша. Кашкӑр пакшана янӑ. Лешӗ йӑпӑртах йывӑҫ ҫине хӑпарса кайнӑ та ҫӳлтен ҫапла каланӑ: «Эсӗ, кашкӑр, ытла та усал, ҫавӑнпа сана кичем. Санӑн чунна хаярлӑх кӑшлать. Эпир вара ырӑ кӑмӑллӑ, никама та хур кӑтартмастпӑр, ҫавӑнпа хаваслӑ та». Софья. Цыганова Аделина Викторовна, Иван Малгайӑн Ҫӳпҫе сӑвви. Чаплӑран та чаплине, хаклӑран та хаклине хунӑ хӑйӗн ҫӳпҫине пирӗн ватӑ асанне. Акӑ вӑл тухья, хушпу, тӑхӑнмашкӑн хатӗр пул, ҫутӑ кӗмӗле тевет, ҫӳлкеме куҫа ҫиет, ҫамкана ҫыхма масмак, Вӗттӗн ташлама пушмак, икӗ аркӑллӑ кӗпе, пуҫӑнпа тӗрленипе питӗ хӳхӗм курӑнать, тӑхӑнса кӑтартӑна. Асанне туй тумӗпе ҫамрӑкланчӗ пӗтӗмпех, хӑйӗн ӑшӑ куллипе чӑннипех те туй пике пулас сывлӑхлӑ куллен, ан чирле ҫӳре хуллен, эп ӳссе ҫитӗниччен ман туйра савӑниччен. Маркиянова Анна Степановна. Геннадий Волковӑн «Аслӑ ача» калавӗ. Ача ырра курсан ырӑ пулать, усала курсан усал пулать. Пӗр ватӑ ҫын хӑйне вӗлипе кинӗ патӗнче пурӑннӑ. Кинӗ сивӗрех кӑмӑллӑ ҫын пулнӑ, ӑна пӑхма юратман. Вӑл упӑшкине ятлаҫа-ятлаҫа ӑна йӑлӑхтарса ҫитернӗ. Ачуна ҫунашка ҫине ларт та тарӑн ҫырмана леҫсе пӑрах, тенӗ. Чӑнах та, пӗр шартлама сивӗ кун ывӑлӗ ватҫынна ҫунашка ҫине лартать те тарӑн ҫырмана тӗксе каять. Вӗсемпе пӗрле пӗр ҫич-сакӑр ҫулхи ачи те пырать. Акӑ вӗсем тарӑн ҫырма патнелле ҫитеҫҫӗ. Ывӑлӗ ватҫынна ҫунашкипе пӗрлех тӗксе антарса ярать. Ҫунашка хыҫҫӑн пӗчӗк ача та чупса анать. Ӑҫта каятӑн? тесе ыйтать ашшӗ ывӑлӗнчен. Ҫунашкана илсе хӑварас тетӗп. Мӗне кирлӗ сана ҫав ҫунашка? Сана эп ҫӗннине илсе парӑп. Анчах та ывӑлӗ ашшӗне итлесе тӑмасть. Ҫунашка хыҫҫӑн чупсах анать. Вӑхӑт нумай та иртмест, ҫунашкине илсе хӑпарать. Мӗншӗн ҫак ҫунашкашӑн нушалантӑн? Каларӑм-ҫке сана, ҫӗннине илсе парӑп. Ҫӗннине илсе парӑн-ха эсӗ, хуравлать ӑна ывӑлӗ. Анчах та ку тинех ярӑнмалли ҫунашка пулас ҫук ӗнтӗ. Ӑна эпир лаҫҫа кӗртсе хурӑпӑр. Вӑл пирӗн ваттисене турттарса леҫмелли ҫунашка пулӗ. Аннепе эсӗ ватӑлсан та сире ҫак ҫунашка ҫине лартса хам килсе пӑрахӑп. Лешӗ, ачин сӑмахне илтсен, хӑраса каять, алли-ури ҫавӑнтах чӗтреве ӳкет, ашшӗне юртан кӑларать. Киле таврӑнсассӑн ачин сӑмахне пӗтӗмпех арӑмне каласа парать. Ҫакӑн хыҫҫӑн ватҫынӑн пурнӑҫӗ лайӑхланать, ӑна урӑх никам та нихҫан та кӳрентермест. Ывӑлӗпе кинӗ ватҫынна пит лайӑх пӑхаҫҫӗ, Малашне те вӗсем хӑйсен айӑпне каҫарттарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ватта сума сӑвакан хӑй те ырӑ куракан, ватта хурлӑх тӑвакан хӑй те хурлӑх куракан тесе ахаль каламан ҫав. Мотор. Баранов Вадим Сергеевич, Петӗр Хусанкай, Ытарми тӑван ен. Ытарми, тӑван ен, чӑваш енӗм, пӗр санах-ҫке савать ман чӗре, эсӗ манӑн шӑпа, ҫут телейӗм, пин ҫӗршыв хушшинче эс пӗрре, путене юррипе илӗртеҫҫӗ, тыр-пулпа кашлакан уюсем ҫӑкӑрпа, тӑварпа ҫеҫ кӗтеҫҫӗ. Куҫ тулли ялсем, хулусем, тӗп хула Шупашкар. Апӑшки евӗр ҫунатне Атӑл ҫийӗн сарать. Хӑнана килейсен каяс темӗр, хӑй патне вӑл каллех йыхӑрать. Пӗр килти пек кунта пурӑнаҫҫӗ тӗрлӗрен тус-тӑван халӑхсем. Ҫӗнӗ кун анине сухалаҫҫӗ ытарми Чӑваш Ен ҫыннисем. Ҫавӑнта ҫуралса кун курнишӗн тав тӑватӑп куллен Туррине, чыслӑхра, чӑнлӑхра пурӑннишӗн тавтапуҫ Чӑваш Ен халӑхне. Рубцова Яна Олеговна, Марина Корягина ҫырнӑ сӑвӑ «Юрататӑп пурӑнма ялта». Юрататӑп пурӑнма ялта, ҫуртне ялта садсем илемлӗ. Ҫемӗ, улмуҫҫи, чие тата шурӑ ҫеҫкепе епле иленнӗ. Юрататӑп пурӑнма ялта. Яранпа типтерлӗ пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми, хӑяр та купӑста, урамра ак курӑкӗ сып-симӗс. Юрататӑп пурӑнма ялта, сарӑлса выртать ҫап-ҫутӑ кӳлӗ. Ан ӳркен, алла тытма вӑлта. Пулӑпа вӗтрӳ кӗҫех сан тулӗ. Юрататӑп пурӑнма ялта. Уй-хирте тыр-пул ӳссе кашлать. Сарӑ тулӑ хушшинче шалта путене юрла-юрла ташлать. Юрататӑп пурӑнма ялта. Ял ҫынни ӗҫчен-ҫке ҫав тери. Вӑранать вӑл тӗререн малтан. Ӗҫ нумай-ҫке, канӑҫсӑр чӗри. Юрататӑп пурӑнма ялта. Капӑр керменпе капмар ҫуртсем, ӑшӑ, ҫутӑ, хӑтлӑ газ пуртан килсерен кӗр. Пур машинӑсем. Юрататӑп пурӑнма ялта. Маттур. Курицына Елена Николаевна. Виталий Шемекеев сӑвви. Пысӑк ҫӗр, пӗчӗк чӑвашсем. Эп чӑваш пулса ҫуралнӑ. Манӑн йӑхӑм авалтан пурнӑҫа ҫапла ӑнланнӑ. Пирӗн пурнӑҫ ҫӑкӑртан. Ҫӑкӑр хамӑрӑн тартан. Ҫавӑнпа нумай тарланӑ пуртӑпа та сухапа. Телее ӗҫне шыранӑ, утнӑ хамӑрӑн ҫулпа. Ӗҫлӗ ҫыншӑн ҫӗрӗр чунлӑ, шеллемест мул туприне. Ҫӗр ӗҫченӗ эпир пулнӑ, ҫӗр ӗҫченӗ ӗмӗрне. Ҫавӑнпа каппайланмасӑр калани йӑнӑш пулмасть. Пысӑк ҫӗр, пӗчӗк чӑвашсӑр. Паян кун та пурӑнмасть, пурӑнмасть мӗн-ма тесессӗн эпир ҫӗр тӑшманӗ мар. Татӑлсан пирӗн тымар, чӑвашсем вилсе пӗтсессӗн, ҫаврӑнсан та ҫӗр ҫаплах, чухӑнланӗ вӑл пайтах. Чухӑнланӗ ыр йӑлаллӑ, авалхи йӑх ҫухалса, чӑвашла хитре янранӑ, юрӑ-кӗвӗсӗр юлса. Ҫӗршӗн кашни халӑх кирлӗ, уншӑн кашниех тӑван. Эп чӑваш, Ман халӑх мирлӗ, пирӗн пурнӑҫ ҫӑкӑртан ҫӑкӑр хамӑрӑн тӑван. Анатолий Юманӑн чи тухли, чи сӑвви. Пӗчӗк Лена тӑрмашать, кукамӑшне пулӑшать. Ҫатма ҫине ҫу сӗрчӗ, пӗҫерет-мӗн икерчӗ. Эп кун пеккине курман, питӗ тутлӑ-ҫке, аван, терӗ Лена савӑнса, икерчине тутанса. Пӳклешет ват ҫын унпа, хӑв пӗҫернӗ ҫавӑнпа. Гена Николаевна, Петӗр Эйзинӑн Эп хамах сӑвви. Никамран та маларах эп паян вӑрантӑм, вырӑна та эп хамах майласа пуҫтартӑм, ҫӑвӑнтӑм сивӗ шывпа, тӑхӑнтӑм, тумлантӑм, пӗчӗк симӗс лейкӑпа чечексем шӑвартӑм, ҫинӗ хыҫҫӑн эп хамах чашӑк-тирӗк ҫурӑм, чӑхсене те эп хамах апат пама тухрӑм, анне тӗлӗнчӗ тӑрать, ним те ӑнланмасӑр хам тӑвап тесе калать, вӑл мана шанмасӑр. Эс, анне, мана ан чар, ӗҫлеме пӗлетӗп. Эп халь пӗчӗк пепке мар, эп халь пысӑк ӗнтӗ. Мотор. Акшар Дмитрий Владимирович, Чакак Ваҫҫин сӑвви Путене. Сар хӗвел хӗртсе пӑхать, пӑчӑр-пӑчӑр тар тухать. Ай-ай-ай, мӗн каласси, йывӑр кӑшман ҫумласси, ана веҫ курӑнмасть, пач пӗтессӗн туйӑнмасть. Амӑшӗ чеен пулать, ывӑлне ҫапла калать. Ыльӑх хальччен чӗтнине тухарах ана вӗҫне, путене унта ларать, тӑрӑшсан ҫеҫ тыттарать. Анне, мӗншӗн путене пытанать-ха хир вӗҫне? Тухсан курӑпӑр унта, тытса пӑхӑн аллунта, юлашки вӑйне пухса Так-так-так такать куҫу, шӑрӑхӗ пырать пуссах. Путене ҫук та ҫук, шет сисмерӗ вӑл хетте, пӗтрӗ теекен йӑран. Анне, кутӑн эс манран, путене пулман хирте. Амӑш ҫаплах юптарать, кирлӗ йӗрпех чуптарать, кӗтсе ывӑннӑ пулас, кайнӑ мӗншӗн айӑплас? Вӑл пит пулӑшрӗ пире ҫумлама паян хире. Маттур. Мурзаев Александр Васильевич. Саргаев Юмай. Саркайӑк мӗншӗн сарӑ тӗслӗ чӑваш халӑх юмахӗ. Саркайӑк ӗлӗк сарӑ мар, тӑпра тӗслӗ, илемсӗр пулнӑ. Чӗнессе те ӑна пикайӑк тенӗ. Кӑмӑлӗпе вӑл ырӑ, таса чун-чӗреллӗ пулнӑ, пурне те юратнӑ, шаннӑ, хисепленӗ. Ирсерен пикайӑк тантӑшӗсене кӗтсе илнӗ, вӗсемпе пӗрле юрӑ юрланӑ, хӗвел ҫине пӑхса савӑннӑ. Пӗррехинче вӑл ҫутӑ хӗвел ҫине пӑхса шухӑша кайнӑ. Мӗншӗн вара ҫапла пӗччен-ха вӑл? Тунсӑхлать те пулӗ, шел ӑна. Ҫавӑнтах вара турат ҫинчен ҫӳлелле вӗҫсе хӑпарать. Ҫичӗ пӗлӗт витӗр тухать вӑл, хӗвел патнех вӗҫсе ҫитет. Аван-и, ҫутӑ хӗвел, саламлать вӑл. Сана пӗччен тунсӑх пуль терӗм. Юрӑ ырласа парам мар-и? Тӗнчере мӗн пулса иртнине каласа кӑтартам мар-и? Юрласа кӑтарт-ха, савӑнса кайнӑ хӗвел. Тавтапуҫах мана ырӑ сунса ҫакӑнта ҫити килнӗшӗн. Эпӗ пурне те ӑшӑ паратӑп, юрататӑп. Мана вара халиччен никам та шеллеменччӗ. Пикай хӗвеле хӑйӗн чи хитрли юрӑсене юрласа панӑ. Сывпуллашнӑ чухне вара хӗвел ырӑ кайӑка ҫапла каланӑ: Ырӑ кӑмӑллушӑн, хитре юррусемшӗн сана ҫӗнӗ тум парнелем. Вӑл сана яланах эпир иксӗмӗр тӗл пулса калаҫнине аса илтертӗр. Пикайӑк ҫӗр ҫине, хӑйӗн тӑван катине питӗ савӑнса таврӑннӑ. Унӑн тӗкӗсем хӗвел тӗсӗпе ялтӑранӑ, ытарайми хитре пулнӑ. Ҫынсем вара ӑна тӗсне кура сарӑ кайӑк тесе чӗне пуҫланӑ. Маттур, маттур. Романова Виктория Александровна, Петӗр Хусанкай, Хӑмла. Кам пӗлмест ман кӑмӑла? Эп пуҫа усман хӑмла, ши каятӑп, пи каятӑп, йывӑҫ тӑрӑх явӑнатӑп. Юрататӑп чӑтлӑха, куҫ курми чӑтӑрмаха. Ҫӗмӗрте те ҫыхланатӑп, паланпа та паллашатӑп. Ҫӑвӗпе юр чӑмӑртап, ҫӑмӑл симӗс ҫӑмарта. Елка тунӑ пек парайӑп, вӗсене ҫакса яратӑп. Сарӑлсассӑн кӗркунне эп ларап кӗрекене. Ҫынсене савӑнтаратӑп, юрӑсем юрлаттаратӑп, хистесех ватта яшша, тӑрататӑп эп ташша. Тӑпӑр-тӑпӑр сиктеретӗп, ураран та ӳкеретӗп, хам ӳкместӗп, ма тесен ӗҫ нумай-ха, ӗҫ пӗтмен. Тукасра пӗр ҫын ҫуралнӑ, анатра пӗри авланнӑ. Мансӑр мӗн тӑвӗҫ унта? Манӑн вырӑн чи малта. Эп хаваслӑх, туй илемӗ, мансӑр каччӑ хӗр илеймӗ, ашшӗ-амӑш те пиллемӗ, ҫӗн ҫурта телей илеймӗ. Эп пуҫа усман хӑмла, кам пӗлмест ман кӑмӑла? Маттур. Гордеева Юлия Леонидовна, Асанне парни сӑвви. Асаннепе иксӗмӗр лавккана кӗретпӗр, апат-ҫимӗҫ тем тӗрли туянас тетпӗр. Ак кунтах пӗр вырӑнта кӗнеке сутаҫҫӗ, пысӑкки те пӗчӗкки шӑкӑри тӑраҫҫӗ, ӑслине те хитрине шыраса тупас, асанне те пулӑшать шырама хавас. Акӑ ман кӗнеке тупрӑм, тупрӑм, вӑл хитре ӳкерчӗклӗ. Уҫрӑм, пӑхса тухрӑм, илсе пачӗ асанне парнерен парне. Ҫумӑн вырнаҫса ларса вулӑпӑр пӗрле. Маттур. Храмов Максим Сергеевич. Надежда Хушкина, Кужак. Наталья Хушкина, Кужак. Пурӑннӑ тет пӗр кушак. Унӑн пулнӑ тет калпак. Пӗррехинче унӑнне вӑрланӑ. тет калпакне, кушак ҫӳрет макӑрса, хура куҫҫуль юхтарса. Кам вӑрланӑ калпака, вара мӗнле тытмалла? Ак курать шӑшине, хӗстерет пӗр кӗтессе. Ма вӑрларӑн калпака? Пар хӑвӑртрах каялла. Ҫакна курать ватавтан, чупса пырать васкаса. Ма шӑшине хӑратан? Ма пӑхмастӑн шыраса? Санӑн чаплӑ калпакна курнӑччӗ эпӗ кантурта. Шӑшин кунта айӑп ҫук. Пыр, пӗчӗкскер, килне чуп. Туссем, ҫакна манар мар, тытман вӑрӑ, вӑрӑ мар. Петӗр Хусанкай Таня. Петӗр Хусанкай Таня поэмӑри пӗр Амӑшне каларӗ хӗр, вӑрттӑн, ерипен. Эп вӑрҫа каятӑп, терӗ. Маншӑн ан шиклен. Амӑшӗ чӑр пӑхрӗ. Эсӗ, чакрӗ, чакрӗ вӑй. Хӗрхенсе куҫ илмесӗр тӳсеймерӗ хӑй. Эх, ане чӗри, ҫунать-ҫке вӑл ҫапла ялан. Ҫумӗнчи ӑшӑ ҫуначӗ хушшине туйсан. Йӑвине тӗрӗс-тӗкелӗн вӑл усрашӑнах. Унччепе ӗнтӗ тӗкленнӗ, вӑл калать сӑмах. Ан йӗрсем, тет вӑл, ан макӑр, ан кулян ӗне. Астӑватӑн-тӑр, манман-тӑр ху каланине? Пул хӑюллӑ, тӳрӗ чунлӑ, теттӗн эс мана. Вӑхӑт ҫитрӗ, вут та ҫулӑм хыпрӗ таврана. Вӑхӑт ҫитрӗ, тӗрӗслетӗр самана пире. Камӑн хӑй юлас килетӗр хыҫалти ретре? Е паттӑр пулса килӗп каялла киле, е паттӑр пулса вилӗп, сывӑ пул, пилле. Панков Геннадий Геннадьевич, Константин Кольцовӑн Тулта шатӑртатать декабрь. Килтен киле ҫӳрет тӑлмач. Вам партизана ҫакатпӑр, йӑлт тухӑр, юрамасть юлма. Ял варринче кашта тӑваҫҫӗ ирӗксӗрех колхозниксем. Сайра пулин те пыркалаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ пушчӑксем. Мӗнле уяв? Анчах уяв-ши? Ҫук-ҫук, хӑрах кашни куҫра. Хӗлхем сӳнмен, вӗсем туяҫҫӗ, вӑл хӑвӑртлаҫҫӗн пушара. Пӑхса тӑран ял-йыш хумханчӗ. Хӗре кӗртеҫҫӗ варрине. Пуҫне ҫӳле йӑтса ҫывхарчӗ хӑюллӑн вӑл кашта умне. Ик кайнӑ ҫилӗ хунӑ, кашта ҫинчен анать юлмак. Хӗре тӑратрӗҫ, сивӗ ункӑ мӗне тӑхӑнтартаҫҫӗ ак. Эй, юлташсем, мӗскер хавасӑр пӑхатӑр пит, хӑюллӑрах. Кӗрешӗр, ҫапӑҫӑр, ҫунтарӑр фашистсене йӗри-тавра. Вилмешкӗн эпӗ хӑрамастӑп, хам халӑхшӑн вилни — телей. Эсир, эсир мана халех ҫакатӑр. Анчах та эп пӗчченҫӗн мар. Пурне те пурӗпӗр ҫакаймӑр. Час килӗ пирӗн аслӑ ҫар. Сыв пулӑр, юлташсем, кӗрешӗр, ан манӑр, парти пирӗнпе, ӗненӗр. Теҫҫӗ кӗмсӗр-кӗмсӗр йӑванчӗ нимӗҫ тапнипе. Юр чакӑртатрӗ те лӑпланчӗ. Ах, терӗ халӑх тӑвӑнса. Пӗр шари ҫухӑрса ячӗ. Вӑрманалла кустарчӗ сас. Павел Геннадий Геннадьевич, Константин Кольцовӑн иккӗн сӑвви. Ватӑ хурӑн, тайлӑк хурӑн хӳттипе асапланнӑ, юн юхтарнӑ ҫамрӑк чех. Вулаканӑм, тен, эс ху та тавҫӑран, ҫамрӑк йӗкӗт пулнӑ паттӑр партизан. Курнӑ йытӑ Гитлер вӑрҫӑ пуҫласан, вӑрмана вӑл тухса кайнӑ йышпалан. Тӗпсӗр тарӑн шыва кӗнӗ, вӑл путман, ҫулӑм витӗр сиксе тухнӑ, вӑл ҫунман, халь аманнӑ. Серби каҫӗ хуп-хура. Ах, хӑҫан, хӑҫан тӳрленӗ-ши суран? Ватӑ хурӑн, тайлӑк хурӑн хӳттипе иртсе пынӑ Сербиянка, сар пике. Хӗр каланӑ: эп славянка, эс славян, апла эпир каччӑ иккӗн, пӗр тӑван. Чӗресем те, ӗмӗтсем те пирӗн пӗр, хӗн-хур урлӑ ҫӗнтерӳллӗн иртӗпӗр. Вӑхӑт ҫитӗ, шалчи тулӗ фашистсен. Тапса сикӗҫ партизансен лашисем! Каччӑ тӑнӑ. Серби каҫӗ хуп-хура. Ак, часах, часах тӳрленӗ ман суран. Эс славянка, эп славян, ак пирӗн ҫул, пире кӗтет ҫӗнтерӳллӗ ҫапӑҫу. Алексеева Пинерпи Сергеевна. Петр Хусанкай сӑвви Сеспель Мишши. Ҫеҫпӗл Мишши ятлӑ Петӗр Хусанкай сӑввине Алексеева Пинерпи калать. Ҫӑлтӑрсем, шутрисем, ваттисем пӗр канашлӑн йӑлкӑшаҫҫӗ уяр тӳпере. Пӗлете, йӑх ҫурса метеор пӗр самантшӑн хыпӑнать те сӳнет ӗмӗре. Ҫутӑсем ялкӑшаҫҫӗ ҫаплах килӗшӳллӗн, анчах лешӗ мӗн ӗмӗр тӑршши курнӑ ҫын асӗнчен ҫухалмасть вара ӳлӗм. Ҫавнашкал пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши. Ӑмӑрткайӑк виҫет тусӑрт урлӑ, тинкерсе вӑл пӑхать тавралла. Унӑн ҫулӗ тӗтреллӗ е ҫумӑрлӑ юрлӑ, вӑл пурне те ҫӗнсе каҫмалла. Вӑркӑшать, ҫӳлерен те ҫӳле ярӑнать вӑл, мал енче ҫут хӗвелӗн ӑшши. Вӑй кӗртет, чӑнкӑ ту, хирӗҫ-и, аслӑ тӑвӑр, ҫавнашкал пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши. Эй, эсир, ҫамрӑксем, ӑмӑрткуҫлӑ ҫунатлӑ, Ҫеҫпӗлчченне чӑваш ачисем, эп сире чи ҫӳлте халь курасшӑн ҫунатӑп, ӗненсе, юратса пехилем. Вӑхӑт ҫитрӗ, чӑвашӑн чӗлхи тимӗр татрӗ, туптӑр, хӑйрӑр ӑна малалла, ҫын ӑста тӗнчене янӑратарӗ. Ҫамрӑксем, вӑл сиртен тухмалла. Артур. Владимирова Екатерина Николаевна. Александр Алган сӑвви «Ырӑ ят». Ҫӗрлехи ҫапӑҫу чакаланӑ сӑрта ҫутатать ирхи шуҫӑм, ҫут ылтӑн. Ешӗл сулхӑн варта ҫамрӑк паттӑр выртать. Пӑшалне чӑмӑртанӑ хӑй хыттӑн. Ӳксе выртнӑ ҫӗртен юлташне вӑл шырать. Вӑйсӑр куҫӗ ун вилӗм пек сыхӑ. Тӑван мар-ҫке умра, савни мар-ҫке ҫумра, палламан хӗр сӳтет шурӑ ҫыхӑ. Ан та тӑрӑш, юлташ, илтӗнет лӑпкӑ сас. Сӑрхӑнать юлашки чӗрӗ юнӑм, ӳте пулӗ кӑшлать, ӑша тимӗр касать, сивӗ вилӗм туять ҫамрӑк чунӑм. Илтсем ырӑ йӗр, илт савниҫӗм ятне, ман чӗре ҫумӗнчех унӑн адресӗ. Аслӑ Атӑл ялне, савнӑ тусӑм патне ман ҫинчен пӗлтерсе ҫыру яр эсӗ. Эс пӗлтерчӗ ӑна, пӑхсан вилӗм пуҫран ҫӳҫенсе каялла эп чакмарӑм. Куҫ курми тӑвӑлра, чарӑнми ҫулӑмра эпӗ ҫапӑҫрӑм ҫивӗч, хаяррӑн. Эс пӗлтерчӗ ӑна, шухӑ ҫамрӑк пуҫа эп ҫӗршывӑн телейӗшӗн патӑм. Пурнӑҫа юратса эп хупатӑп куҫа, ҫӗр ҫинче ман юлать ырӑ ятӑм. Ҫӳлте ҫӑлтӑр сӳнет, ҫӗре сывлӑм ҫӑвать, пӗлӗте сар хӗвел ыталасшӑн. Ырӑ хӗр ҫамрӑка питӗнчен чуп тӑвать, ҫурхи ӑшӑ чечек пек йӑвашшӑн. Ҫӗрлехи ҫапӑҫу чакаланӑ сӑрта ҫутатать ирхи шуҫӑм, ҫут ылтӑн. Ешӗл сулхӑн варта ҫамрӑк паттӑр вилнӗ выртать. Пӑшалне чӑмӑртанӑ хӑй хыттӑн. Ельцов Константин Сергеевич, Федор Хусанкай, Ҫӑлтӑр. Манча тӑрӑн ҫутӑ. чиккинчен пӑхать пӗр ҫӑлтӑр каҫсерен. Шанас килет, ман ҫӑлтӑр вӑл, манран инҫе ан юлтӑр вӑл. Ӑҫта пулсан та эп часах, мана вӑл туптӑр шыраса. Вакун чӳречинчен пӑхса мана вӑл ятӑр асӑтса. Палаткӑра е окопра манпа вӑл пултӑрччӗ вара, разведкӑна е хурала манпа вӑл тухтӑр каҫпалла. Эпӗ ванса ӳкес пулсан, мана вӑл пӑхтӑрччӗ куҫран. Тӑраймасла хурсан пуҫа, ҫав ҫӑлтӑр хуптӑр ман куҫа. Куҫа вӑл хуптӑр таманне, каллех хӑпартӑр тӳпене. Пӗрне пӗри те туламан, ҫынсемшӗн ялкӑштӑр ялан. Тут. Скворцов Даниил Сергеевич, Петӗр Хусанкай. Сӑмах хӑвачӗ. Эп сӑмах, эп сӑмах хӑватне ӗненетӗп, эп пӗлеп, сӑмахпа этеме амӑртма та пулать, ӳкерме те, ӳкнине те пулать ҫӗклеме. Эп пӗлеп, сӑмаха хӗрлӗ хурҫӑ ҫемлетсе хыптарсассӑн кӑна вӑл парать ӑшшине ырӑ тусшӑн, вӑл касса пӑрахать тӑшмана. Чӑн сӑмах, эс ӑна ӳстеретӗн, чӗрепе те, чунпа та, юнпа. Ҫапла ҫеҫ вӑл пулать ӗмӗрсемшӗн, ҫӳлти ҫутӑ маяк, вут юпа. Мана ятленӗшӗн пурне те пысӑк тав. Шакарова Таисия Дмитриевна. Кахал пуппа майри. Юмах. Ӗлӗк-авал пӗр ялта пуппа майри пурӑннӑ тет. Вӗсен ывӑлпа хӗр таврашӗ пӗрре те пулман тет. Пӗрне-пӗри нихӑҫан та итлемен тет. Иккӗш те питӗ кахал пулнӑ тет. Пӗррехинче праҫник кун пуп Мари чи тутлӑ апатсем пӗҫерсе хурать тет. Пупӗ килет те ҫиме лараҫҫӗ тет. Анчах та пӗр апатне те тӑвар каламан тет. Пупӗ калать: «Тӑвар илсе кӗр-ха!» тет. Мари калать: Тух-ха ху, илсе кӗр-ха, тет. Пупӗ калать: Ну, юрӗ, кам малтан пӗр сӑмах чӗнет, ҫав тухса илетет. Лараҫҫӗ-лараҫҫӗ, пӗри те пӗр сӑмах чӗнмест. Ҫак вӑхӑтра пупсен килне пӗр салтак пырса кӗрет тет. Салтак аван-и тет. Кусем чӗнмеҫҫӗ тет. Салтак татах чӗнет. Ҫаплах чӗнмеҫҫӗ тет кусем. Салтакӑн питӗ хырӑмӗ выҫнӑ пулнӑ. Чӗнменнине кура ларать те ҫиме тытӑнать тет. Ҫук, ҫапла чӗнмеҫҫӗ тет кусем. Салтак тӑраниччен ҫиет те тухса каять тет килӗнчен, алӑкне те хупмасӑрах хӑварать тет. Сасартӑк пупсен килне пӗр автан вӗҫсе кӗрет тет. Автанӗ кусен питӗ усалскер пулнӑ тет. Автанӗ Мари пуҫӗ ҫине ларать те ҫамкинчен сӑхма тытӑнать тет. Леш вара астумасӑр кӑшкӑрса ярать тет. Пупӗ калать: «Э-э, хӑвӑнах тухса илмелле пулчӗ-и?» тет. Мари вара тухса илчӗ тет. Илсе кӗрсен, пӑхать те сӗтел ҫине, пӗр апат тӑрса юлман та тет. Ҫапла вара пуппа Мари ҫимесӗрех юлчӗҫ тет. Велиева Майя Даврановна, Яков Ухсайӑн сӑвви «Ҫумӑр». Шӑпӑр-шӑпӑр ҫумӑр хамӑр ялтан сатма, ача-пӑча ҫӑмӑллӑн хӑпса тухнӑ урама. Чир-чӗр кайтӑр кайтӑрах текен сассем тавлашса саланаҫҫӗ ял тӑрӑх, янратаҫҫӗ сывлӑша. Тантӑш туссемпе хавас. Пӗр харӑсах савӑнма йӗле вилек ҫарамас, тухрӑм эп те урама. Транки-транки сикнипе шывӗ пылчӑк чӑл тӑпӑр. Сирпӗнет те ман кӗпе, манӑн йӗм те чӑп-чӑвар. Шак, шакка чӳречене анне ача ҫиллипе. Кӗр, тесе чӗне-чӗне юнать шӗвӗр пӳрнипе. Анне мана кӗр-кӗрех тесе килет чӗннинчен вӑйлӑрах та чӗрӗрех. Ҫӗр те, пӗлӗт те тӗнче. Манӑн ҫумӑр айӗнче чӳхенсе сикес килет. Мана ҫиҫӗм ҫиҫнинчен ҫичӗ вӑй пырса кӗрет. Ҫичӗ ҫамрӑк вӑй ӳтре тиха пек кӗҫенет. Кӗҫенет те уй-хире савӑнса чупма чӗнет. Маттур. Сергеева Мила, Константин Ивановӑн Нарспи поэмӑри пӗр сыпӑк. Ӗҫчен Нарспи ирех тӑрать, тумланать, Нарспи ӗҫе тытӑнать. Е пурҫӑн ҫип илет те юрла-юрла тем тӑвать, е ҫӗлеме ларать те ҫӗвви шӑрҫа пек пулать. Сӳс хӳреллӗ хурҫӑ йытӑ пӗр кӗрет те пӗр тухать. Е пир тӗртме ларать те вылянтарать ӑсене, е хутӑрҫӑ тытать те ҫипне тиет ҫӗррине, е сак ҫинчи кушакӗ питне ҫӑма пуҫласан апат хатӗр хӑнашӑн алли-ури ҫӑмӑлран. Алексеева Екатерина Юрьевна, Юрий Скворцовӑн поэмӑри пӗр сыпӑк Укахви хурӑнӗ, Укахви аса илӗвӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ чух эпӗ вунпиллӗкреччӗ. Малтанах колхозра ӗҫленӗччӗ. Тыр-пул пуҫтарсан вара мана пӗр ҫул аслӑ Хӗветлипе тата Ольгӑпа пӗрле вӑрҫӑна илсе кайрӗҫ. Канаша ҫитнӗ ҫӗре ман пек хӗрсем пӗр виҫшер ҫына яхӑн пуҫтарӑннӑччӗ. Питӗ йывӑрччӗ, питӗ. Урӑх хулана илсе кайрӗҫ пире. Ҫитсенех бригадӑсене уйӑрчӗҫ, кашнинче вӑтӑршар хӗр. Бригадирсем те хамӑрӑн хушӑранахчӗ. Блиндажсем, танксене чармалли окопсем чавтарчӗҫ пире. Танк пырса пынӑ ҫӗртре кӗрсе кайса унта чаваланса тухмалла мар шӑтӑксем. Кун пек шӑтӑксене ик-виҫшерӗн, тӑват-пиллӗк кун чаваттӑмӑрччӗ эпир. Йывӑрччӗ ӗҫ, питӗ йывӑрччӗ. Ҫапах та ҫӗр шӑниччен, сивӗтиччен йывӑрлӑхӗ питех туйӑнмарӗ. Кайран вара вӑйсем те иксӗлчӗҫ пулмалла пирӗн. Тек-текех халтан кайнине туйма пуҫларӑмӑр. Чи йывӑрри вара раштав, кӑрлач сиввисем ҫитсен пуҫланчӗ. Пуринчен ытла ҫамрӑк шӑмшаксене сивӗ хуҫрӗ. Ҫил тум-тир витӗр, ӳт-тир витӗр кастарса шӑмӑсенех ҫитсе кӑтӑклать. Кӑтӑкласа ярать. Пите кӑш ҫиле хирӗҫ тытатӑн та тӑм илтерсе ярать. Ҫул ҫинче те хӑяккӑн ҫеҫ минутсерен ҫил енне ҫурӑмпа ҫаврӑна-ҫаврӑна утаттӑмӑр. Алла алса ӑшӗнче чӑмӑртаса тытатӑн та. Алса пӳрнескисем пушӑллах сулланса пыраҫҫӗ. Сивӗ алсене сип-сивӗ шывпа чиксе кӑлараттӑмӑр та шӑнкӑлт тухса ӳкетчӗ. Кунсерен лум кӗреҫе йывӑрланса пычӗ алӑра. Ҫамрӑксем чирлетчӗҫ те каятчӗҫ, вӗсем вырӑнне урӑххисем килетчӗҫ. Питӗ йывӑрччӗ. Малтан кӑнтӑрла ӗҫлерӗмӗр, кайран вара ҫӗрле те ӗҫлеттерме тытӑнчӗҫ. Ку вӑл пӗр-икӗ хут бомба пӑрахса хӑварнӑ хыҫҫӑн пуҫланчӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут бомба пӑрахса хӑварнине юпа уйӑхӗнче илтрӗм. Чи хӑрушши вара бомба уласа шӑхӑрса анни. Пуҫ ҫинче хулать вӑл. Шӑп та лӑп манӑн пуҫ ҫине анать пек, ӳкет те. Ҫук, кӑшт аяккарах ӳкет иккен. Ҫавӑн чухне манӑн чи ҫывӑх туса Иваново хулинчен килнӗ Соньӑна вӗлерчӗҫ. Степанова Анна Алексеевна, Любовь Федорован сӑвви «Тӑван чӗлхе». Ырӑ кун! Эпӗ Анна Степанова ятлӑ. Эпӗ 64-мӗш шкулта пӗрремӗш В класра вӗренетӗп. Любовь Федорова тӑван чӗлхем. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххи, чӗвӗлти чӑваш чӗлхи. Чунӑмра тӑван хӗлхем, сӑмахра пурах илем. Кӑмӑл пуплет анне, калаҫать япшар атте. Теп чӑваш, мӑн асатте, чӑвашсем аппа, тете. Чӗлхеме саватӑп пек, ҫепӗҫ вӑл, янравра шеп. Сывӑ пул, тӑван чӗлхем, чунӑма ҫӗкле хӗлхем. Мотор. Усанов Илья Александрович, Иван Яковлевӑн калавӗ. Кулачӗ. Пӗр ачан питӗ кулачӑ ҫесси килнӗ тет. Ашшӗнчен пасара каймассерен кулачӑ илсе килме ыйтнӑ те. Пӗрре пасар кунӗ ашшӗ ҫакна хутаҫа шӑпӑр чикет те кок-коклама илсе каять тет. Акӑ, ача, ҫак коксене кокла, Шӑпӑра пӗрре те ан пух. Вӑл хӑех кулачӑ пырса выртать, тесе каларӗ те пасара кайрӗ тет. Ача куклать, куклать, шӑпӑрне пырса пӑхать. Шӑпӑрӗ кулачӑ пулман, каш та пулать. Ачан хырӑмӗ тем пек выҫса кайнӑ тет. Ача шӑпӑрне касать те тӑварпа сапса ҫиет тет. Шӑпӑрӗ кулачӑ пулчӗ-и, ывӑлӑм? ыйтрӗ тет ашшӗ пасартан таврӑнсан. Тӗсӗ кулачӑ пулман та, тути кулачӑран та аван, тесе каларӗ тет ача. Ҫапла ҫав, ача. Ӗҫлесе ҫисен ҫӑкӑр та тутлӑ, тӑрансан пыл та йӳҫӗ, терӗ тет ашшӗ. Михопарова Диана Николаевна, Петӗр Хусанкай поэмӑри пӗр сыпӑк, Аптраман тавраш. Ҫырам терӗм шухӑта хуратса, Сана, тантӑшӑм, чунтан юратса. Лавӗпех тап Салам, тӑван колхозран. Пурӑнатпӑр-ха аван, шар курман. Орден илнӗ ятпала эп сана тытса икӗ хӑлхунтан шеп кӑна чуп тӑвам пӗрре халяк чӑвашла. Хам ҫинчен ҫырам пӑртак малалла. Мухтанмалӑх ҫук та мар, ӳсрӗм те. Трактор мар, эп халь комбайн ҫӳретеп. Эс ҫӗре сыхла унта хасанла. Эп ӗҫе ӗҫле кунта стаханла. Пирӗнпе тӑрать тӗнче, ӑнланам. Манӑн шухӑш сан ҫинчен яланах. Аннӳ хирӗҫ пулчӗ те, Петӗр те ыр ят илнӗ пирӗн тет, хӗпӗртет. Сан валли эп пӗр парне хатӗрлеп. Эс курсан тӗлӗнен пулӗ теп. Анчах эс асту, унта пиччечен хӗр-упраҫ пырать кунтан ку енчен. Авланса килсен эп сана тивӗҫ мар эс теп халех ордена. Манӑн кӑмӑл ҫаплалла. Юратни вӑл тупа пек пулмалла. Юрать-и? Тупа тунӑ эс тӑван ҫӗршыва. Сыхлама ӑна ялан ырсӑвах. Ҫавӑнпа ҫӗклет сана халӑх та. Тӳрӗ кӑмӑллӑ ҫынна вӑл картать. Эп ыйтманччӗ халиччен тумасем. Ман пӗрех ӗмӗт, пӗччен эс килсем. Эп камне кунта хӑвах пӗлӗнес. Пурнӑҫра вӗт малалла ӗлкӗрес. Виҫӗ норма вырнӑ эп ку таран. Преми илнӗ, вӗренеп. Сыв пулсан Ангелина пек вара тенӗп те пулса курӑп хӑнара Кремльте. Вӑрӑм ҫыртӑм, выходной ҫӑмпалла. Каҫхине клубра кино пулмалла. Ҫыр, тен пулӗ уставпа канмалли. Комсомолла салампа Натали. Миронова Полина Павловна, Раиса Сарпин сӑвви, Пукане. Миронова Полина, Пӑртас шкулӗ, иккӗмӗш класс. Пукане. Парнелерӗ асанне мана пӗчӗк пукане. Ҫутӑ кӑвак куҫлине, йӑлтӑр сарӑ ҫӳҫлине. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулап сан анне. Ирхине тӑрать пӗрле манӑн пӗчӗк пукане. Савӑнатпӑр та пӗрле, вӑй вылятпӑр та пӗрле. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулап сан анне. Кунӗпе манпа вылять, ҫавӑнпа та ывӑнать. Каҫхине юмах ытать, хыҫҫӑн лӑпкӑ ҫывӑрать. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулап сан анне. Маттур. Павлова Ксения Денисовна. Артемьевӑн сӑвви «Салтак амӑшӗ». Кам сана мӑнтарӑн лӑплантарӗ-ши, кам хӑйса калайӗ хӗрхенсе? Чи асаплӑ, чи сӑваплӑ салтак амӑшӗ. Ан хурлан, ан йӗр тесе кашни вӑрҫӑ саншӑн чун ҫунтармӑшӗ. Салтакран ҫыру та, сас та ҫук. Эс мӗн чухлӗ халь те макӑрмарӑн-ши? Пӗр хыпарсӑр кӗтнӗ чух. Краснов Артем Николаевич, Юхма Мишшин сӑвви «Чӑвашлӑх». Юхма Мишши, чӑвашлӑх. Мӗскер-ши вӑл чӑвашлӑх? Иртен пуҫлатӑп та каҫчен, ҫакӑн ҫинчен шутлатӑп хам пӗччен. Мӗскер-ши вӑл чӑвашлӑх? Кӑшкӑрашса ҫеҫ ҫӳрени, пур, пулнӑ та пулатпӑрах тени чӑвашлӑх-ши вара? Хӑш-пӗрисем шутлаҫҫӗ ҫапларах. Ура ҫине ӗне те пусрӗ сахал мар. Шап-шурӑ юр пуҫӑм ҫинче ҫук мар. Кӑшкӑрашса ҫӳренипе анчах пӗлетӗп, пурнӑҫ ҫук тума пачах. Эппин, кӑшкӑрашни чӑвашлӑх мар, эппин, куштанлани чӑвашлӑх мар. Мӗскер-ши вӑл чӑвашлӑх? Чӑвашлӑх вӑл сӑпайлӑх, ӗҫе савни, ваттисене хисеплени. Тепре тунӑ ӗҫе курма пӗлни, чӑнлӑхпа тӗрӗслӗхе ӗлӗм евӗр курни. Чӑвашлӑх вӑл. Ҫемье тытма пӗлни. Атте-анне тесен чӗре кӑлт-кӑлт тапни. Чӑваш чӗлхишӗн тӑрӑшни. Ламтасене ялан асра тытни. Чӑвашлӑха пулать-ши упрама? Ыйту тӑратрӑм хам ума. Паллах, ӑна пит ҫӑмӑл ҫухатма. Паллах, ӑна пит йывӑр упрама. Ҫухатасси анаталла утни. Кустӑрмана усаканӑ тесе тӑкни, упрас тени, ту ҫинелле утни. Хӑван ҫине пит йывӑр лав хуни. Чӑвашлӑха упрас тесен, чӑн-чӑн чӑваш пулас тесен, сӑпайлӑ пулмалла. Куштӑнланса, каппайланса ҫӳрессинчен пурӑнмалла. Тата ӗҫе юратмалла. Ваттисенчен вӑтанасси, теприне ҫеҫ хисеплесси. Тепре яланах пулмалла. Чӑнлӑхпала тӗрӗслӗхе, ламран лама килекен ӗҫлӗхе элем пек курмалла. Ҫемьешӗн, ямахатшӑн тӑмалла, чӑваш чӗлхишӗн кирлӗ чух унран хитри вӑл ним те ҫук. Чун улӑп пек кӗрешмелле, чӗлхе вӑл пурнӑҫ темелле. Ламтасене асра тытса, вӗсен сӑнне умра курса, хӑв тунӑ ырӑ ӗҫ-хӗле вӗсен тарасипе сӑн вӗҫмелле. Ҫапла кӑна чӑвашлӑха пулать хӑварма яланлӑха. Луков Вадим Алексеевич, Валерий Тургайӑн сӑвви «Шӑрттан». Эпӗ Комсомольски районӗнчи Аслӑ Чурачӑкри вӑтам шкулта улттӑмӗш класра вӗренекен Луков Вадим, Валерий Туркай, Шӑрттан. Мухтам-ха паян эп те сана чунтан шӑрттан, сан пек паха апатӑп ку таранччен курман. Куҫ умӗнчех-ха халь те курни ача чухне. Ӗҫлетчӗ васкамасӑр, тирпейлӗ ман анне, кӑмакана хутатчӗ ирех кун пек чухне. Пурҫӑн ҫиппе ҫӗлетчӗ вӑл чӗрӗ шӑрттана, вара вырнаҫтаратчӗ вӗри кӑмакана. Ҫапла шӑпах виҫ кун вӑл ӗҫлетчӗ харсӑрскер. Ӑна тархаслатӑп, аннеҫӗм, ан кӗт те. Ҫук, ывӑлӑм, пиҫмен-ха, пиҫсе ҫитмен шӑрттан. Хӑвах ма тав тӑвӑн, маттурӑм ак кайран. Ҫапла мана калатчӗ аннеҫӗм яланах. Тӳсмешкӗн ман тиветчӗ тата кӑштах вара. Ак виҫҫӗмӗш хут хутрӗ анне кӑмакана, ак виҫҫӗмӗш хут лартрӗ унта сар шӑрттана. Шӑрттан, шӑрттан, мӗн пултӑр ҫитекенни сана? Сӗтел патши чӑнах та пӗртен-пӗр эс кӑна. Чӑн-чӑн чӑваш апачӗ, паллах, вӑл эс шӑрттан. Тутли те, техӗмли те, тек ним те ҫук санран. Паха пит шӑрӑхра эс, паха хӗл сиввинче. Шӑрттан ларать пулсассӑн йӑлт пур сӗтел ҫинче. Сӑйланӑрах сӑйланӑр, туссемӗр шӑрттанпа, тата чунтан киленӗр хӑймаллӑ сӑрапа. Пурри пӗрле йӑлт пултӑр, ҫукки шӑп ҫурмалла. Ӗҫлерӗмӗр канмасӑр, кӑштах халь канмалла. Куҫ умӗнчех-ха халь те курнӑ ача чухне. Кӗрхи кунсем ҫитсессӗн шӑрттан тунӑ анне. Маттур. Иванов Роман Михайлович. Ольга Австрийскаян сӑвви «Атте-анне чӗлхи». Юнра атте-анне чӗлхи, ҫук тӗнчере унран пахи. Упрана эс ӗмӗрех, чи хаклӑ мултӑпра питех. Мансан аҫу вӗрентнине, аннӳн чи ҫепӗҫ юррине. Кураймӑн ырлӑх пӑрхатар, тем чул тӑксан та хура тар. Хучелхунсен хуютсӑнни тӑванлӑхран писни, тарни. Чи чыссӑр, пилсӗр, намӑс ӗҫ, йӑлтах вакланнӑ суккӑр хӗҫ. Туйми пулсан чӗлхе вӑйне, пач курмасан пуласлӑхне, анчен. Антарктик шӑплӑха, шыв сыпнӑ пул яланлӑха. Тухтеров Артем Владимирович, чӑваш халӑх юмахӗ Ҫерҫипе шӑши. Ҫерҫипе шӑши туслӑ пулнӑ, пӗр йӗкеле те ҫурмалла пайланӑ, пӗр мӑйӑра та ик пай тунӑ, пӗр пыршӑна та икке уйӑрнӑ. Пӗррехинче ҫерҫи вир пӗрчи тупнӑ. Ӑна икке пайлас тесе сӑмсипе хыпнӑ та каялла кӑларнӑ, хыпнӑ та кӑларнӑ, ҫӑтсах янӑ. Эх, ҫерҫи тусӑм, эпир санпа пурне те ҫурмалла пайласа ҫиеттӗмӗр. Ӗнтӗ пирӗн туслӑхӗ пӗтрӗ, терӗ тет шӑши. Ҫакӑн хыҫҫӑн вара вӗсен чӑнах та туслӑхӗ пӗтрӗ тет, вӑрҫӑ пуҫланчӗ тет. Вӑрҫӑ пуҫлама нумай салтак кирлӗ-и? Басманцев Егор Дмитриевич, Петӗр Ҫӑлкуҫӗн сӑвви, Чӗлхем. Чӗлхемӗре тӑнлаштаратӑп аннепе. Аннесенче тӑвай чӗлхе чӗри, ун ҫепӗҫчӗ асамлӑ вӑйпе. Ҫак ҫӗршывра пурӑнать мӗнпур чӗрри. Мӗнле телей тӑван чӗлхем пурри, мӗн ӗмӗрлӗх анне пире юрри. Чӗрем юрри вӑл, пурнӑҫ юрри, ҫут тӗнчене ун пилӗпе курни. Тӑван чӗлхем, тӑван аннем чӗлхем, хӗвел те эс, ҫӗр чӑмӑр ҫаврӑнни, кашни ҫынна вӑй паракан хӗлхем, хӑватлӑ, аслӑ, чаплӑн пурӑнни. Маттур. Колсанова Валерия Алексеевна, Василий, да... Василий Давыдов Анатрин сӑвви, Чӑваш тӗрри. Мӗнле пуян чӑваш тӗрри, Унта пин-пин ҫулсен йӗрри, Унта хӑват илет ҫӗнни, Ҫынсем ӗмӗртенпе кӗтни. Мӗнле хитре чӑваш тӗрри, Ун курӑнмасть вӗҫи-хӗрри. Унта асамлӑ ҫӑлкуҫсем, илемлӗ ҫутӑ ҫӑлтӑрсем. Мӗнле чипер чӑваш тӗрри! Унта маттур хӗрсен ҫерри, унта шур хурӑнсен ӗшни, унта шур акӑшсем вӗҫни. Мӗн авалтан чӑваш тӗрри хӗвеллӗ хӳхӗм ҫав тери. Унта тӑван ял-йыш сасси, хирти ака-суха касси. Мӗнле хитре чӑваш тӗрри, унта ҫынсен хӗрӳ чӗри. Яш-кӗрӗмсен паха парни, ҫӗршыв анне ҫунат сарни. Мӗнле пуян чӑваш тӗрри, унта пин-пин ҫулсен йӗрри. Маттур. Данилова Ксения Артуровна, Ольга Тургайӑн сӑвви «Ҫулҫӑ». Кӑҫалхи кӗркунне вӗрене тата ытларах куляннӑ. Сӑлтавӗ те пысӑк-ҫке. Унӑн пӗр вӑрӑм турачӗ вӗҫӗнче вӑштӑр ҫилпе выляса, хӗвел ҫумӑрӗпе ҫӑвӑнса чи илемлӗ ҫулҫӑ ӳснӗ. Кӗркунне ҫитсен вара вӑл сап-сарӑ пулса тӑнӑ. Вӗренене унӑн турачӗ ҫинче пӗчӗк хӗвел ларнӑнах туйӑннӑ. Тен, ҫавӑнпах питӗ юратнӑ вӑл ӑна. Юнашар ӳсекен шӗшкӗ те, юман та кашни кунах Ах, вӗрене, ытла та хӗрхенмелле-ҫке сана. Ҫак ҫепӗҫ, черченкӗ, вӑрманти чи-чи илемлӗ ҫулҫа мӗнле ҫухатӑн ӗнтӗ, тенӗ. Вӗрене хаш кӑна сывланӑ. Ҫулҫӑ вара йывӑҫсем мӗн калаҫнине илтмен тен, илтесшӗн те пулман. Вӑл татӑлса ӳкнӗ ҫулҫӑсем ҫӗре вӗҫсе аннине пӑхса ӑмсаннӑ. Хӑҫан эпӗ те ҫапла вӗҫӗпшӗн шутланӑ ҫулҫӑ. Пӗррехинче вӗрене вӑйӑ пӗтсе ҫитнипе тӗлӗрсе кайнӑ. Ҫулҫӑ ҫак саманта ҫеҫ кӗтнӗ тейӗн, турат ҫумӗнче шӑппӑн ҫеҫ татӑлать те аялалла вӗҫме тытӑнать. Ҫил ӑна ҫавӑрса илет те аялалла ҫӳлелле ярӑнтарма пуҫлать. Ах, эпӗ те вӗҫетӗп, мӗнле телей, мӗнле ырӑ самант, эпӗ кайӑк пек вӗҫетӗп, савӑннӑ вӑл. Кӑшт вӑхӑт ӗҫкелесен ҫулҫӑ турат ҫумӗнчен татӑлнӑ чухнехи пекех шӑппӑн ҫӗре ӳкнӗ. Мӗскер ку? Мӗншӗн вӗҫместӗп? ӑнланайман вӑл. Унталла, кунталла пӑхкаланӑ. Ун тавра пӗрешкел шӑпаллӑ ҫулҫӑсем выртаҫҫӗ иккен. Ҫук, ҫук, эпӗ ҫӗрме тытӑнатӑп капла, манӑн вӗҫес килет, кӑшкӑрнӑ ҫулҫӑ. Мӗн аташатӑн эс шӑпӑрт кӑна ҫывӑрас чухне? Пирӗн шӑпа ҫапла. Анасланӑ май хушнӑ унпа выртакан юман ҫулҫи. Ҫук, эпӗ тепре вӗҫетӗпех, мана ҫил кӑрт ҫеҫ тӗксе ятӑр, ӗмӗтленнӗ ҫулҫӑ. Анчах вӑйлӑ ҫил вӗрсен те вӑл ҫӗкленеймен, ҫӗр тӑрӑх ҫеҫ куснӑ. Унтан пӗр вӗҫӗмсӗр сивӗ ҫумӑр ҫума пуҫланӑ. Ҫулҫӑ шӑнса ӗнтӗркенӗ. Хӑй сывлӑшра вӗҫнӗ саманта аса илсе хуйхине пусарнӑ, шаннӑ, ӗненнӗ ҫулҫӑ тепре ҫӗкленессе. Маттур. Краснова Валерия Андреевна, чӑваш халӑх юмахӗ, Автанпа тилӗ. Юмах юпа тӑрринче, халап тапха тӑрринче, сикӗр ачасем кунтарах, тӑнлӑр мана хытӑрах. Пӗр хресчен килӗнчи хитӗр Петӗр, атя уҫӑлмалла вӑрмана каяр, атту ниҫта тухмасӑр пурӑнатпӑр, тесе сӗннӗ автана. Ку-ку-ку-ку, каяр, нихӑҫан тухса уҫӑлманнине пӗрре тухса курма та юрать, килӗшнӗ автан. Калаҫса татӑлнӑ та пуҫтарӑнса тухнӑ йытӑпа автан ҫулпала уттарнӑ. Кунӗпе утса ывӑннӑ хыҫҫӑн хӗвел ансан выртма шӑп та лӑп вӑрмана ҫитнӗ хайхискерсем. Сукмакран пӑрӑнсан вӑрмана кӗнӗ те пӗр ватӑ та хӑвӑллӑ юман патне канма чарӑннӑ. Автан йывӑҫ тӑррине хӑпарса ларнӑ, йытти хӑвӑла кӗрсе выртнӑ. Ирпеле кӑвак ҫут килсен Автанӗ хӑйӗн йӑлипе киккирику-ук тесе виҫӗ хут авӑтса янӑ. Автан сассине тилӗ илтнӗ те савӑнсах кайнӑ. Ҫулла ват пулать тесе хыпӑнсах ватӑ юман патне чупса пынӑ. Автан тусӑм, сана чун-чӗререн юратса хам пата хӑнана чӗнме килтӗм. Ман пата сӑйланма пымӑн-шим? юптарнӑ тилӗ. Ку-ку-ку-ку, мӗн терӗн ҫав? пилеше персе. Сана юратса хампа та хӑнана чӗнме килтӗм. Атя, ан пӗрле кайӑпӑр, хальхинче хытӑрах каланӑ тилӗ. Ку-ку-ку-ку, аван та эпӗ пӗччен мар ҫав, манӑн юлташ пур. Вӑт ку телей! Пӗрре вӗренни иккӗ, тесе шухӑшланӑ хӑй ӑшӗнче тилӗ. Автана вара ҫапла каланӑ: Ӑҫта вара сан юлташу? Пӗрле кайма ӑна та чӗнеймӗп. Ку-ку-ку-ку! А, вот турата иккӗнчи хӑвӑлта! Хуравланӑ автан. Тилӗ савӑнӑҫлӑ хӑвӑла сикнӗ тет. Йытӑ пӗр самантран тилле ҫурса та тӑкнӑ. Ҫапла хам юман тӑрринче юмахӑм хӑвӑл ӑшӗнче теҫҫӗ ҫапла ачасем. Муллина Полина Геннадьевна, Любовь Федорован сӑвви «Тӑван чӗлхем». Эпӗ Муллина Полина пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта пӗрремӗш класра вӗренетӗп. Любовь Федорова тӑван чӗлхем. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххи, чӗвӗлти чӑваш чӗлхи, чунӑмра тӑван хӗлхем, сӑмахра пурах илем. Кӑмӑллӑн пуплет анне, калаҫать япшар атте. Тӗп чӑваш ман асатте, чӑвашсем аппа, тете. Чӗлхеме саватӑп эп, ҫепӗҫ вӑл, янравлӑ шеп. Сывӑ пул, тӑван чӗлхем, чунӑма ҫӗкле хӗлхем. Артур. Михайлова Мария Андреевна, Иван Малгая хисеплесчӗ чӗлхене сывви. Чӑвашсем чӑвашла калаҫҫамӑр, Ан именӗр чӑваш пулмаран, Чӑвашсем чӑвашла юрласамӑр, Ан писсемӗр тӑван халӑхран. Вӗҫӗ-хӗррисӗр Раҫҫей ҫӗрӗнче Миҫе пин юхан шыв юхать-ши? Шӑнкӑр-шӑнкӑр шывсем хушшинче Чи илемлӗ сасли хӑшӗ-ши? Хӑшӗ-ши? Кам пӗлет-ши ҫакна? Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи. Вӑл илет те пӗрре тыткӑна, ҫак вара чи ырри, лайӑххи. Эй, чӗлхем, анне панӑ чӗлхем, янӑра эсӗ ҫут тӗнчере. Ыттине ҫӗр чӗлхе пӗлем, эсӗ манӑн пӗрре ҫеҫ пӗрре. Алендеев Степан Александрович, Петӗр Хусанкай, эпир пулнӑ пур пулатпӑр. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе вӑй-хал мулне, кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне, ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, Карине те халь куратпӑр. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Пӗр вӑрман пулсан этемлӗх, тӗрлӗ йывӑҫ пур унта, ярӑнса кӑна ӳсмеллӗх вырӑн ҫитӗ вӑрманта. Каснӑ, вӑтӑрнӑ пире, кӑкласа хӑртман тымартӑр, вӑрлӑх юлнӑ пур пӗрех. Эпир пулнӑ, пур пулатпӑр. Никамран та ютшӑнмасӑр тан курса пур йӑхсене ят хума пултарнӑ хамӑр хӗвеле, ҫӑлтӑрсене. Ӑс-пуҫран та катӑк мар, чун хӑвалӗпе те паттӑр, чӗрепе те шел кӑвар. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Мӗн чӑваш чӗлхи илтетпӗр, хӑш чухне чӑвашранах йӗрӗнсе пӑхса илетпӗр ун йышши каҫрашкана. Кӗҫҫе пит вӑл, кӗлмӗҫ чун, куҫӑнах унран кулатпӑр. Ӳк те ҫурӑм, хып та ҫу, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫак кунччен упраннӑ халӑх мӑшкӑланмӗ паянтан, хӑйшӗн хӑй парне те палӑк, пуринпе те вӑл пӗртан. Пӗтӗм пурнӑҫ терчӗпе ҫӗр ҫыртса тупа тӑватпӑр, шӑрӑх сивӗ йӗкепе эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Лӑпкӑ чух та, вӑрҫӑра та, чул ҫине те хут ҫине ҫыртӑм, халӗ те ҫыратӑп халӑха ӗненнине. Савнӑ халӑх манпала шухӑшлатӑр та калатӑр. Уҫӑ ирӗк кӑмӑлтан эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Мотор. Мотор. Ҫӗнтерӳҫӗсене чысламалли вӑхӑт ҫитрӗ. Ертӳҫи Герасимова Валентина Петровна. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ман Этментен килнӗ Никифорова Евгения Рафаиловна, прям степеньлӗ лауреат. Никифорова. Килӗр кунта. Павлова Тамара Гурьевна, прям степеньлӗ лауреат. Ҫӗнӗ Шупашкарти Яковлева Мария Владимировна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Ертӳҫи Конькова Ирина Ивановна. Романов Матвей Александрович, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Ертӳҫи Данилова Алина Николаевна. Курбанова Аиша Тажитдинова. Тажитдинова, Пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Андреева Ксения Андреевна. Пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Аливанкина Татьяна Юрьевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Пятаков Павел Иванович, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Эсӗ пӗр ялсем вӗт? Вӑрман ялтан, ҫавӑнпа та эп ӑна пирӗн вӑрманта халь пӑлансем те ертсе кайрӗҫ. Пӑлансем те пур, уписем те пулӗ. Вот ҫапла сана пӑлан тата тата ҫак диплома. Блинова София Витальевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Трофимов Андрей Николаевич, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Якшикова Норвежский народный театр, пӗрремӗш степеньлӗ лауреатсем. Захарова Виктория Ясиновна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Трофимов Андрей Николаевич, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Александровна, Гран-при лауреачӗ. Немойкин Евгений Александрович, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Степанова Ксения Алексеевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Егорова Арина Николаевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Владимирова Яна Сергеевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Петрова София Сергеевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Львова Валентина Амросьевна, лауреат первой степени. Александрова Татьяна Андреевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Федотова Александра Валерьевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Белов Валерий Иванович, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Петрова Мария Андреевна, лауреат первой степени. Алексеев Азамат Сергеевич, иккӗмӗш степеньлӗ лауреат. Тимофеев Федор Васильевич, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Парусова Арина Дмитриевна, пӗрремӗш иккӗмӗш степеньлӗ лауреат. Иванова Кира Сергеевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Облесова Валерия Геннадьевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Моисеев Илья Владимирович, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Петрова Соня Сергеевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Цыганова Дарья Викторовна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Сергеева Анна Сергеевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Иванова Юлия Вадимовна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Петрова Софья Андреевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Маркиянова Анна Степановна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Цыганова Аделина Викторовна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Маркиянова Татьяна Степановна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Баранов Вадим Сергеевич, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Курицына Елена Николаевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Долгова Аделина Алексеевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Михеев Анатолий Федорович, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Геннадий Геннадьевич, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Владимирова Екатерина Николаевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Ельцов Константин Сергеевич, лауреат второй степени. Скворцов Даниил Сергеевич, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Шафарова Таисия Дмитриевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Велиева Майя Давроновна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Сергеева Мила, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Алексеева Екатерина Юрьевна, иккӗмӗш степеньлӗ лауреат. Степанова Анна Алексеевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Усанов Илья Александрович. Степанова, Едарова. Усанов Илья Александрович, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Михопарова Диана Николаевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Мирона, Миронова Полина Павловна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Пӗчӗккисен хваттерӗсем. Павлова Ксения Денисовна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Краснов Артем Николаевич, иккӗмӗш степеньлӗ лауреат. Луков Вадим Алексеевич, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Иванов Роман Михайлович, иккӗмӗш степеньлӗ лауреат. Ухтеров Артем Владимирович, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Басманцев Егор Дмитриевич, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Колсанова Валерия Алексеевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Сюда смотрим. Алексеева Валерия Романовна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Данилова Ксения Артуровна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Краснова Валерия Андреевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Муллина Полина Геннадьевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Михайлова Мария Андреевна, пӗрремӗш степеньлӗ лауреат. Алексеев Степан Александрович, иккӗмӗш Иккӗмӗш степеньлӗ лауреат. Манра Выключи-ка. Выключи. Кемӗл Камӑн парнесем памалла, камӑн? Улах хулине кам тумарӗ? Улах хулине. А вот пирӗн маттур, вӑрӑм вӗреннӗ маттур. Супӑрсем пулатчӗ Вӑрнарта. Камччӗ вӑл? Андрей Ксения. Ӑҫта вӑл? Андрей Ксения. Сурӑхсем пурччӗ. Вулакан кам? А сурӑхсем те надо лайӑх каларӗҫ. Унӑн хушаматне сейчас калатӑп. Андреева Ксения Андреевна. Сурӑхсем. Кунта пуҫӗсем курӑнаҫ марлисен. Юрӗ, ури касатпӑр.